Alhamdulillah. Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Sallallahu alayhi wa sallam. Bii a fanaŋ fele, Kamunta Network o pareeta jamfaa la domandiŋ. Bari n naata doroŋ puru ka kacaa dantaŋ ke n niŋ atolu. Bayiri Gambia, waati wo waati n ka meŋ fo ɲoo ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo m bee le denta a la. Nuŋ Gambia bankoo mu banku le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin. Mansa Talla jalla wa ala a ye n so, subhanahu wa taala, a ye n buuɲaa fanaŋ. Yoo, anduŋ, komeŋ meŋ be keriŋ kabiriŋ 2016, fayidoo to n naata puru n niŋ ali ye wo le kacaa. Mansa Kundaa ye kayiti koyoo fintindi le, i ka a fo meŋ ye white paper. Wo white paper ɲiŋ, m bee bota TRRC kalama le. TRRC, alhamdulillahi rabbil alamin, kuu jamaa le dunta ɲoo to bankoo kaŋ. Moo doolu be jee i ye tajireeyaalu ke la, moo doolu be jee i ye tilimbaliyaa. Bii m be temboo meŋ to bii, Mansa Kundaa ye wo kayiti koyoo le funtindi May karoo tili 25. Alhamdulillahi rabbil alamina, wo kayiti koyoo ɲiŋ, n lafita puru ka duŋ wo le kono ka a kacaa. Aniŋ, komeŋ m bee ŋa a loŋ, m be April karoo kono, Ibrahima Solo Sandeng, rahimahumullah, Alamaa Mansa Talla duɲala a ma, Alamaa kaburoo sumayaa la a kaŋ, aniŋ kotoomaa Lammaroŋ, aniŋ kotoomaa Ibrahima Solo Kuruma, aniŋ moo koteŋolu bee mennu ye a loŋ ko tajireeyaa, i la saayaa sababoo sunta wolu la. M be duwaa la i bee ye siimaayaa baa niŋ jaati kendeyaa la. M be Mansa Talla daani la subhanahu wa taala, a ye kaburoo sumayandi i kaŋ, a ye i la junuboolu kafari. Ɲiŋ sunkaribaa horomoo niŋ a barakoo, bii jumoo horomoo niŋ a barakoo. Gambia, ntolu ɲanta Solo Sandeng ke la sanoo le ti. Bari Solo Sandeng, bii a fele, alhamdulillah, a baadiŋolu, wolu foota i la moo la. Bari a ka muluŋ ne Gambia maŋ karaŋ. Solo Sandeng na saayaa maŋ karandi feŋ na. Nuŋ niŋ ŋa koroosiroo ke, n faŋolu ŋa juubeeroo ke n faŋ ye, m be a je la le ko ntolu Gambia banku diŋolu, fo moolu maŋ ɲina baŋ, fo nduŋ hani a ye a tara n ɲinata, fo n ka tawu le baŋ? Fo hani a ye a tara n ka taw fanaŋ, fo ntolu maŋ hikima soto, n maŋ Ala Taalaa la silaɲaa soto, ka sila Ala la. Because niŋ i ye koroosiroo ke, Solo Sandeng fintita daliiloo meŋ kaŋ, wo sababoo le ye Third Republic ɲiŋ naati. Solo niŋ a maŋ funti nuŋ, a si ke noo, bayiri Ala buka kuu ke kenseŋ ke, Ala ka kuu wo kuu ke, a ka sababu le ke a la. A si ke noo, a si ke noo n be tara la Yaya la maraloo kono le fo saayiŋ. Yoo, anduŋ, niŋ i ye koroosiroo ke bii, kuŋolu takita ɲoo la, kuŋolu seyinta ɲoo la, kunuŋ doolu be kuu kiliŋ, bii wolu maŋ tara kuu kiliŋ. Bari ŋa a miira ɲiŋ bee ɲanta ke la karambundaa le ti, n bee ŋa karaŋ jee, Gambiya diŋo bee. Daliilu jumaa kamma la, wo le mu ɲiŋ ti ko bii niŋ i ye TRRC, i ye government la white paper juubee, i si kaabakuuyaa. Wallahi. Anduŋ mansakundaa ye laahidoo dii le ko TRRC la recommendationolu i be implement la le. Doolu be jee i be implement la, bari doolu be jee fo i ye taa dipitee buŋo to ka luwaalu faliŋ, i si a je i si wolu doolu taamandi noo. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ meŋ be tu la ɲaameŋ, tu a ɲaama, niŋ suma wallahi. Ntolu la Gambiya, wallahi suma wallahi. Moo wo moo baarata feŋ wo feŋ na, niŋ a ye a tara Gambiya diŋolu tooroo le mu, tajirentuyaa le mu, waraŋ tilimbaliyaa le mu, i be donna juloo la le. A be mee la le doroŋ, bari i be donna juloo la le. Woto ali ŋa hakiloo tu, semboo be karafariŋ mennu ma, ali a loŋ ko karafa feŋ ne mu. Bii President Jammeh juubee, a be Equatorial Guinea. N hakiloo bulata Njogu El Bah la, Doctor Njogu Bah. Njogu Bah ye a muta, ye a soroŋ Yaya Jammeh la maraloo kono. A faamaa banta. N bee ŋa Njogu Bah faamaa loŋ ne, ɲoominkoo le mu, Mori Kende Bah. Njogu Bah ye safeeroo ke ka daaniroo ke puru i ye yamfa a ma, a ye taa maabee a faamaa la baadewo to. I maŋ soŋ. N kawakuyaata, n kawandita. Because Njogu Bah, a fanaŋ keta jooraŋo le ti, niŋ a maŋ ke faŋo ti, woto a keta dabandiŋo ti, woto a keta muroo ti le, Yaya Jammeh ka a maakoyi. Wolu, Njogu Bah be miira la baake. Bari Alkuraanoo ka meŋ fo doroŋ, ni'mal maa siita kamaa tadiinu tudaan. Yaya Jammeh fanaŋ, a fanaŋ baamaa banta Equatorial Guinea, i ye daaniroolu ke puru ka a furewo sama naŋ Gambia. A furewo naata Gambia. A diŋ kiliŋo meŋ mu Yaya ti, a ye ate kiliŋ dammaa meŋ soto, a maŋ maabee noo a baadewo to. I ye Ala la kuwolu je le. Mansa Talla subhanahu wa taala, a ka a la kiitiyolu ke teŋ ne. Wo tuma Njogu Bah, a niyo kuyaata, a faamaa banta, a maŋ taa noo baadewo to, anduŋ a maŋ ke ko a be banta la bankoo kaŋ, fo a be Gambia faŋo le kono. Anduŋ a maŋ ke fanaŋ ko i ye a soroŋ Mile Two le, fo a be detentiono le kono. I balanta puru a ye maabee a faamaa la baadewo to. Mandinkoolu ko baa ye meŋ duŋ baa na la, baa na ka wo le joo baa kuloo to. Bari n si n hakiloo tu baake Gambia. Nte ka a miira Gambiyanoolu maŋ, hani kabi maŋ tara karaŋ kaŋ. Moo doolu be n kono bii, wolu ɲinata le faŋ ko kunuŋ na sotota le. Anduŋ toolewo dammaa le ka ɲina kunuŋ na. Toolewo doroŋ. Toolewo dammaa le ka ɲina kunuŋ na. Because niŋ i ɲinata kunuŋ na, ite be meŋ kono, i buka bo wo kalama fo niŋ i bota a kono. Ŋa ɲiŋ fo le de. I ye a je nte hani UDP nkoolu niŋ i maŋ tara kambendi, n ko i ye ko Sidi Njaay, n ka duwaa i ye ne suutoo niŋ tiloo. Daliilu jumaa kamma la, Sidi Njaay, maybe a maŋ UDP le outsmart noo, bari Sidi Njaay ye ɲiŋ moolu bee le outsmart, all of them. Ɲiŋ meŋ bee, moo wo moo ye UDP jamfaa, Sidi Njaay ye i outsmart le. I maŋ a je bii a ka i neŋ, i buka a ɲele joo la ko ŋa n sindiŋolu. I bee be biraniŋ bankoo to, i be tenkundiŋ tek. Because a be siiriŋ meŋ kaŋ, niŋ a ye wo poroci doroŋ, a be poroci la. N ko nte ka duwaa i ye ne. Ŋa a loŋ na kumoo buka diyaa moo doolu ye. Bari Sidi Njaay bii, Gambia kono, a be moolu le kono mennu ye a loŋ ko, n si a fo ko, nte niŋ ate tara la kuu kiliŋ, daamante a maŋ Gambia diŋolu apologize, waraŋ i ye a samba kiitiyo la, a ye tilimbaliyaa meŋ ke Gambia diŋolu la. Because Sidi Njaay la maaɲaa ka a fo President Barrow te kalindi la Gambia, wo ye moo doolu fondi i niyo la. So nte, as far as I'm concerned, Sidi Njaay needs to face the law, or either a ɲanta taa la commission le face la, waraŋ a ye apology ke to the Gambian people publicly. Niŋ i yamfata a ma, salaamun saalihiin. Bari a la political field la karoo la, he's a genius. Hate him, love him. That's a fact. Wo mu tooɲaa le ti, moo te meŋ dispute noo la. Because Sidi Njaay, a ye meŋ bee kata noo, biriŋ a naata a dunta ɲiŋ na kafoo kono, a ye meŋ bee kata noo, a murunduta, a murunduta fo a tambita, a taata sele konkoo santo. Niŋ meŋ ka a mina doroŋ, a ye i damfu i siŋo la, ite ye birikintiŋ, doolu ye taa banku jarajaroo be daameŋ, doolu ye taa cincoɲolu yaa, doolu ye a ke fayiŋ fayiŋ ne. Wo mu karaŋ bundaa le ti. Doolu be i kono bii, wolu be i buloo podi kaŋ ne niŋ ŋa a loŋ. Ka munta doroŋ, Ala ka meŋ fo hadamadiŋolu ye Alkuraanoo kono ko, ya laytani, niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Qaddamtul hayatu, n nana kanaa soto, n kana baluu faŋ. Niŋ moo wo moo ye Gambia jamfaa, a te wati la. Because number one, Gambia le ye i kullii. Number two, Gambia le ye i balundi. I baluuta feŋ wo feŋ na, a falinta Gambia le. Number three, Gambia le ye i karandi. So, ɲiŋ juloo bee be i la le Gambia la karoo la. N na jata baa fo de, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa a je ate mu moo le ti ŋa meŋ buuɲaa. Moo le mu a ti ŋa respect baake. Ali ye hakee to, moo le ŋa luntaŋo le soto. So, i ye a je le, baadiŋolu. Ɲiŋ a kummaayaata baake le puru Gambia diŋo bee. Ntolu bee le ɲanta karaŋ na, m bee le ɲanta sii la ŋa miira, ntolu ka taa ɲaadii le. Niŋ i ye TRRC la white paper juubee, government la white paper on the TRRC, i balatiyo le ka i loo. Mansakundaa sonta fayidoo taa bee la tu. N ko, Anduŋ, nte niŋ i ye a je Noto Alliance ŋa i buuɲaa, ŋa i respect. I ye a loŋ nte hadamadiŋo, niŋ i be koyi la koyi, niŋ i be fiŋ na i ye fiŋ. Nte buka lafi hadamadiŋo fanfalima jaa la, a maŋ jaa, a maŋ kitiŋ, a maŋ koyi, a maŋ fiŋ, i be teema. Nte buka wo hadamadiŋ siifaa, n buka a respect noo. Anduŋ n na moolu mennu ye n jamfaa, i keta wo le ɲaama. La ilaha haulai, wala la ilaha haulai. I maŋ tara Ala yaa, i maŋ tara seetaane yaa. Wo mu balafaa baa le ti, baadiŋ Gambiyankoolu. M bi naa TRRC la report le, m be domandiŋ kacaa la jee. Bari janniŋ m be futa la TRRC la report, n lafita le ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, moolu lelu niyo bota. Moolu lelu wakiilita i ye i la dimbaayaalu tu konkoo la, i ye i la dimbaayaalu tu baayeeyaa kono, i ye i niyolu landi puru nte niŋ ite si n na freedomoo soto ɲaameŋ, m maŋ meŋ soto nuŋ kunuŋ. N ka diyaamu bankoo bee le. Moolu le sonnoota, i wakiilita. I ko hani m be faa la ɲiŋ kuwo to, n lafita le n na banku diŋolu ye i la ɲantoo soto. Nte niŋ ite maŋ haaɲi a la. A loŋ ko yoomal kiyaama n niŋ wolu bee be beŋ na le kiliŋ kiliŋ. Moo doolu ka loo i ka a fo Solo Sandeng, UDP nkoolu la sacrifice. N ka wolu bee moyi. Anduŋ ali be sunkaroo le kono, ali ko ali be sundiŋ ne. Allahu subhanahu wa taala ko, suŋo, a be ate niŋ joŋo le teema, suŋo. Ate dammaa le ka a joo. Kaatu suŋo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko sondomoo le ka suŋ. Sondomoo le marata baro suufoo bee la. Ite be sunkaroo kono, i be haraamoo domo la. I be sunkaroo kono, i be baataroo fo la. I be sunkaroo kono, i be faniyaa fo la. I be sunkaroo kono, i be naafikiyaa ke la. Silaŋ i ko ka seetaani meŋ siti, wo seetaani, wo sitiriŋ koolaa. Wo to yaara seetaani diŋo le faŋo dangerous ta seetaani faŋo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ dulaa mu miirali kuu baa le ti. Ntolu bee. Solo a maŋ tara keeriŋ. Tooɲaa la. Bari Solo Sandeng a ye feŋ ne fii meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama, a diŋolu be saɲoo konkoŋ na wo le la ka bankoo yaayi. Gambia tonkoŋ naanoo bee. Ite maarii ye i faŋ ɲininkaa baŋ, Solo taata ɲaameŋ, fo nte bi taa wo ɲaama baŋ? Tooɲaa lemu, Solo a bataata janniŋ a be faa la, janniŋ a niyo be bo la. A toorata, a lipata, a damfuta, i ye i tu a kaŋ, i ye kuwo bee ke a la. Bari Solo fele bii a be Jannatul Naim. A be Ala Taala la neemoo kono, subhanahu wa taala. Ite be duniyaa. I maŋ faa foloo. Yankuba. Touré juubee. Yankuba Touré, a mooɲoolu ye a miira komeŋ ka naa TRRC doroŋ ka wuli i ye a fo, wo le be i kanandi la. Hani, TRRC maŋ ke kiiti buŋ ti. Fact finding, tooɲaa ɲini dinkiraa le mu. I be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ. Niŋ i ye tooɲaa ɲiŋ soto, i be wo tooɲaa le kafu la ɲoo ma, i ye a kafu ɲoo ma, i ye a compile. Wo le mu recommendation o ti, i ye a dii mansa la. Saayiŋ a tuta mansa le bulu puru ka wo tooɲaa ɲiŋ taamandi. I ka a fo ali ye ko tuusi te bo la jee. N ka a moyi, moo doo faŋo nana ye n kumandi, a ko n ye ko, muŋ ne alitolu ka meŋ faŋo bee fo TRRC, tafasi te bo la jee. Saayiŋ ntolu lelu ŋa Bansakundaa control. APRC nkoo le ka ɲiŋ fo n ye de. Fabakary Tombong Jatta faction. Wo le ka loo a ka a fo n ye ko, ntolu le ŋa Mansakundaa control. N ko a ye haa, tooɲaa le mu, alitolu le ye a control. N maŋ balaŋ de. N sonta le. Bari komeŋ nuŋ to n ka meŋ fo doroŋ, al yawmu bil yawm. Nte be tara looriŋ wo kumoo doroŋ ne kaŋ. Al yawmu bil yawm. Gambia, moolu mennu ye a loŋ ko i tooleeyaata, i dasata, i saakaamaayaata, i sonta, i keta Mansakundaa la jooraŋo ti, ka bankoo diŋolu toora. Bii doolu be jee, a te mee la baake i be i bayi la dookuwo la. Very soon. Mansakundaa be TRRC la white paper ɲiŋ, TRRC la recommendation implement la, i be i bayi la dookuwo la. Kiliŋ kiliŋ. Because Mansakundaa ye wo white paper le fentendi. Anduŋ sawoo te i la fo i ye a taamandi, because Gambia is not an island. Gambia maŋ tara jooyi kono, a be a faŋ ye. Gambia niŋ duniyaa le buloo be ɲoo bulu. Anduŋ duniyaa fanaŋ ka Gambia koroosi le, surtout feŋ te ntolu bulu, meŋ si a tinna ŋa tara n faŋ bulu. Tara n faŋ bulu feŋ te n bulu, n sadaa daani bankoo le mu n ti. Ntolu ka n baluu sadaa le la. Banku koteŋolu le be ntolu maakoyi la sadaa to, puru ntolu ŋa baluu noo. Moolu le be aid dii la ntolu la, puru ntolu ŋa n na Mansakundaa waraŋ ŋa n na banku diŋolu la ɲantoolu doolu taamandi noo. So i be a je la ko, we are not living in an isolation. Ntolu fo niŋ moolu le ye kambeŋ. Anduŋ niŋ wolu maŋ a je ko ɲantoo, hadamadiŋ ɲantoo be buuɲaariŋ Gambia le, niŋ i ye i buloo muta doroŋ, ntolu la bankoo be crash la le completely. Ŋa a je le ko Senegal, i ko i be kamfariŋ, Senegal lafita puru ka i la kuraŋo kuntu. N ko i ye boloo. Senegal boloo. Ntolu mu sovereign state le ti, sanji 50 aniŋ feŋ. Ntolu ŋa n faŋ soto aniŋ bii teema. N maŋ feŋ soto de. Banku fuwaaree baa. Bari n na kuraŋo be n faŋolu le bulu, n ka a domaŋ domaŋ ne. Biriŋ n bota Gambia Using Candle, GUC, n taata MSG, Mu Ngi Soog a Garaaw. Komeŋ wo tuma n ka ɲiŋ nickname-olu mennu dii i la. N bota GUC, Gambia Using Candle, n taata MSG, Mu Ngi Soog a Garaaw. A buka taa kooma fo ɲaato. Bari wo bee n ka a domandiŋ domandiŋ ne, niŋ a naata ko fipu, n bee ko, oh, lights out. Wo tuma ntolu doolu be karammoo to. Niŋ lampoolu faata doroŋ n ka a fo, lights out. N baadiŋ suruwaalu be a fo la, mu ngi soog a garaaw. Léegi nekkut Gambia Using Candle, fu mu nekk nii mu ngi soog a garaaw. N bee le bota wo kalama. Bari yet, bankoo na sovereignty ŋa wo maintain le. I ye a je nte, this is my problem. Gambia, niŋ n ko n be ɲina la, niŋ n ko n be n jikoo deŋ na, ali hakketo domandiŋ. Niŋ n ko n be n jikoo deŋ na Senegal la. Senegal is our big brother. Tooɲaa le. Senegal mu n bee la bankoo le ti. Senegal niŋ wolu la kuwolu be ɲoo kono le. And we cannot live in an isolation. Gambia niŋ Senegal la kuwolu nte i bee bondi noo la ɲoo to. N bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Tooɲaa le mu, colonialism wo le ye n talaa, i ye Gambia ke a faŋ ye, Senegal ke a faŋ ye. Bari wo le fanaŋ ye ntolu ke Gambia ti, wo ye itolu ke Senegal ti. A si koleyaa ɲaa wo ɲaa, Gambia ɲanta try la le ŋa NAWEC revive. Bari niŋ a ye a tara misaali fee politicianolu ko be pressure laa la NAWEC kaŋ, NAWEC la capacity si meŋ taa noo. Niŋ i taata bii, i ye kuraŋo dundi Barrow kundaa, Serekunda be foo la. Feŋ te a bayi la. Because NAWEC la capacity dammaa ɲanta meŋ taa la, masiŋo la, masiŋ wo masiŋ i ye a je duniyaa kono a ka load le taa. Wo load ɲiŋ niŋ a taata fo a overload ta, a be tiɲaa la le automatically. So nte, sometimes nte ka NAWEC muta kuu la, sometimes m buka i muta kuu la. Because NAWEC la juloo be mansakunda bundaalu meŋ na, a buka konti. I ka i baŋ ne, i buka a joo. A be taama noo la ɲaadii? Be pare NAWEC, n si a fo mafiyaalu naata i ɲuŋ NAWEC la, i ye a bula i la jiboo kono. Masiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu ka heavy duty fuel le taa, i ka light fuel ke a kono. Masiŋolu buka taa, a buka mee doroŋ, a ye buloo, a bee tiɲaa. Gambia tubaabu karandiŋolu, ntolu dangerous ta baake. I ye a je Mandinkoolu ye too doo fo Ala ye, wo too diyaata nte ye baake. Mandinkoolu. I ko koribali kuulaa. Muŋ na ali ka wo Mandinka kaŋo moyi? Koribali kuulaa. He! Mandinkoolu le kaŋo moyi. Wo kotoo, niŋ i dunta wo kotoo kono, i ko be wo fo la, wo be n na programoo bee taa la le. Koribali kuulaa. Mansawu meŋ buka kori kuu la. I ye a loŋ joŋo bee ka kori. Ntolu bee ka discourage le sometimes. I si a je ntolu mennu faŋolu be keloo la, niŋ a meeta n si a fo, wo nte te n faŋ batandi la ɲiŋ keloo, Gambia keloo, moo buka Gambia noo ko. Bari koribali kuulaa wo mu Ala dammaa le ti. I ye a je wo le la n niŋ seekoolu doolu ka ɲoo saba, i ka a fo ko ntolu be Mandinkayaa faasaa la hani. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Nte wo aayoo dammaa, nte be wo le nooma, nte maŋ n faŋ ke Mandinkoo ti, Ala le ye n ke a ti. That was not my choice. A maŋ n ɲininkaa faŋ. A diyaata ate le, a ye nte ke wo ti. So, niŋ ite ko nte maŋ ɲaŋ na bula la wo nooma, nte ɲanta joŋyaa la doo le ye, meŋ maŋ ke Ala ti, nte niŋ ite ka kambeŋ na wo la. Nte ka joŋyaa Ala dammaa le ye. Nte ka ke Ala la joŋo dammaa le ti. Ibadallah. Hani tubaaboolu, nte te joŋyaa noo la tubaaboolu ye. I like who I am. Baadiŋ Gambiyankoolu. Mister Minte, inshallah, inshallah, n be feeroo bee ke la, niŋ n bota ɲiŋ programoo la doroŋ, n be a topatoo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, na ali TRRC juubee baŋ. I ye a loŋ biriŋ a banta moo doolu, moolu be muruta i la dookuwolu la, i kumata ko life goes on, everything is fine. Mansakunda la white paper, n maŋ soŋ mennu la, n be wolu fanaŋ kacaa la le niŋ ŋa waatoo soto. Niŋ n maŋ a baŋ bii, saama a si ke noo waraŋ sinendiŋ, ŋa complete. Bari, ali m bee ŋa n faŋ ɲininkaa baŋ. TRRC la recommendationolu, Janneh Commission la recommendationolu. Bii moo doo, niŋ i ye TRRC la recommendationolu moyi, a si i kaabakuuyaa. A si i kaabakuuyaa baake. Bari, TRRC la recommendationo wo landi kara la baŋ, i ye i miira i faŋo ye baŋ? Fo, tilimbaliyaa meŋ keta Gambia diŋolu la, fo wo ɲanta ka ke la baŋ? This is the question. Because i niŋ moo maŋ tara kuu kiliŋ ɲaa wo ɲaa, semboo be ite le bulu. A si fiti-fiti ɲaa wo ɲaa, fiti-fitoo buka siisewo niŋ juloo talaa. A si fiti-fiti ɲaa wo ɲaa, semboo be ite le bulu. A muta i ye a sindi dulaa kiliŋ. A muta i ye a sindi dulaa kiliŋ. I ye a je tubaaboolu ka wo le ke. Tubaaboolu ka i samba confinement le. In isolation, i ye tara i niŋ moo te tara la diyaamu la, i dammaa. Kayiti te i bala, buku te i bala, mobile te i bala, feŋ te i bala. Wo mu punishment enough le ti. Bari i ko hani, ali ŋa a lipa. I si a je n si a silandi, wo buka moo silandi. Busaroo buka moo silandi. Wallahi, hani dindiŋo niŋ i ye a lipa, a ye a baloo bee fenke, way, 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 n bante, aniŋ boroo ye ko, a taata loo jana. Niŋ a ye a loŋ ko i buloo te sii la a ma, niŋ a maŋ i baa neŋ, a be i faa neŋ na le. M bee le ŋa wo loŋ. So, human psyche ɲanta a yitandi la le ko, torture does not change anything. Torture does not change anything. Ali hakatu baŋ, ali hakatu baŋ. Hello? Hello, Salim. Yes, there is. Okay. All right, no problem. Okay. All right. Yoo, mutu i ye a je. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ye a juubee, i ye korosiroo ke, i faŋo ye i faŋ tenteŋ. Moolu ye tilimbaliyaa siifaa tiliŋ moolu la, tajirintiŋyaa kono, tinkoleyaa kono. I ye a muta ko tafasi te bo la jee. Bari hani niŋ feŋ maŋ bo jee duniyaa jaŋ, yoomal kiyaama, feŋ be bo la jee le. Koni muna niŋ n ko ntolu mu misilimoolu le ti, wo le ye a tinna nte ko misilimoo maŋ siyaa Gambiya, naafikoo le siyaata. Misilimoolu be faariŋ jee tep de. Bari naafikoo le siyaata, waraŋ wolu le diyaamu kaŋo ka finti baake. Kaatu niŋ wo nte, ite ye Alkuraanoo karaŋ, i ye a bee tafsiiri, i ye a bee baŋ. I ko, misaali fee, i ko mansakundaa kana sukuru talaalu la. Bari ɲiŋ sukuroo m maŋ taa dii la opposition la, m be a dii la mansakundaa la supportersolu dammaalu la. A maŋ bo President Barrow la jiboo kono. A maŋ bo Vice President la jiboo kono. A maŋ ke ko cabinet le ye buloo fayi ɲoo kaŋ, i ye wo sukuroo saŋ. Ite duŋ mu diina alifaa le ti de. Ali i lamoyi n na kumoo la aniŋ hakkiloo de. A maŋ ke ko i ye a moyi le ko mansakundaa president le ye ɲiŋ sukuroo saŋ a faŋo la salary la, a ko a ye a talaa a la party diŋolu teema. Bari ɲiŋ sukuroo, i ko i ye Gambia so a la, waraŋ ɲiŋ maanoo, i ko i ye Gambia so a la le. I be wo talaa la, moo bee feŋo. Ite mu diina dunkewo ti, ite ye ɲiŋ bootoo le, i ye a laa i kunto, i ye taa i la dimbaalu balundi haraamoo la. Anduŋ a maŋ ke ko i maŋ a loŋ, i ye a loŋ ne i ka tawu le. Wo le ye a tinna n ko tilimbaliyaa be Gambia le. Kaatu ite ye a loŋ ne wo be Alkuraanoo, maybe nte maŋ a loŋ. Kaatu nte maŋ karaŋ, nte maŋ feŋ loŋ. Bari ite meŋ ye Alkuraanoo bee tanka i kuŋo la, feŋ wo feŋ be Alkuraanoo kono i ye a bee loŋ ne, Ala ye meŋ fo wo to i ye a bee loŋ ne. Woto niŋ i ye a ke i tawuta le. Ɲiŋ ne mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko a ka nte kaŋ jaahali Gambia la kuwo to. N na lonnaalu, itolu le ɲanta m maakoyi la ka n sondomoolu kuu, because seetaani ka n sondomoolu nondi le every time. Bari lonnaalu be m bulu le, lonnaalu mennu ye a loŋ ko Mansa Talla ko al ulamau warasatul anbiyai. Ɲinnu le mu annabiyomoolu joosayiraŋo ti. Woto ɲinnu be dulaa le to daameŋ ye a loŋ ko jikoo dulaa le mu. Bari Gambia, i ka a miira dookuu niŋ dookuu katita bakitoo bala. Gambia be temboo meŋ to, a la kuwo be balafaa daa le to. Nte ŋa a fo le ko President Barrow, nte Pamba Master attack la koteke. And I have a good reason. Because President Barrow buka i nuŋ ka i tiliŋ. A tuta ite le bulu i be a moyi la ɲaameŋ doroŋ. Waraŋ i be a kumoo tenteŋ na ɲaameŋ, waraŋ i be a firiŋ na ɲaameŋ. And besides, nte faa, Alhaji Ousainou Darboe, mennu fanaŋ ka a kajafi, ali si ali hakkiloo tu a to baake. Alhaji Ousainou, daliiloo be m bulu meŋ koyita de. Alhaji Ousainou, i si a baa neŋ, i ye a faa neŋ, i te a moyi la a ye i jaabi. Anduŋ Ala ko i si i hakkiloo tu wo moo siifaa to baake. Moo meŋ ye a loŋ ko i si kajafiroo kumoo siifaa bee fo a ma, a te i kajafi la baake. Alhaji Ousainou, niŋ a maŋ niyo soto duniyaa jaŋ, nii baa be a ye yoomal kiyaama de. Because moo meŋ be junuboo soto Alhaji Ousainou, wo te continue la. Moo doolu faŋolu fo a ye yamfa wolu ma, because Alhaji Ousainou la bootoo faata baraajoo la le, fo a faata, fo a ka boŋ. Niŋ ali ye a miira politikoo le mu, ko politikoo le mu, politique kenseŋo le mu, wo nte feŋ ti. Niŋ ali ye wo le miira, politikoo be kiiti la yoomal kiyaama le. Ali lonnaalu ɲininkaa. Politikoo, a be kiiti la yoomal kiyaama le. Niŋ i ye moo tuumi feŋ na meŋ maŋ ke a soŋo ti, i niŋ a be kiiti la le, niŋ a maŋ yamfa i ma. Niŋ i ye faniyaa laa moo la ko politique kenseŋo dammaa le mu, m batu ŋa faniyaa laa a la, niŋ a maŋ yamfa noo i ma duniyaa, yoomal kiyaama i niŋ a be kiiti la. Fo niŋ meŋ maŋ soŋ ko laakira sotota le de. Anduŋ Ala ko i ko, wa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir. A ko niŋ a ye a tara ite maarii toŋondita, i laata Ala la, anduŋ i sonta ko yoomal kiyaama be soto la le. Fo niŋ meŋ maŋ soŋ ko yoomal kiyaama be soto la de. Moo wo moo dankeneyaata Ala la, i sonta Ala la mansayaa la, a la kun fa kunoo la. I maŋ a je Gambia bii m be temboo meŋ to, Gambia ntolu ka ɲaatiliŋ daameŋ na, m maŋ jee faŋo loŋ. Nte ŋa moo doolu je, wolu fintita, wolu la kuwo faŋo ye nte kijoo fara le. I ko fo itolu mu 100 ti le ti baŋ fo muŋ ne feŋ mu. Nte, a ye n kijoo le bondi Gambia la kuwo to fereŋ. I ko itolu maŋ laa Ala faŋo la, itolu maŋ laa diinoo faŋo la fereŋ. A ye n kijoo le kuntu. Doolu be jee, wolu ka i niŋ Mandinka, mennu ka Mandinkayaa faasaa, i ka i ke groupe kiliŋ ti, i maŋ kiliŋ. I maŋ kiliŋ fereŋ. Bari ɲiŋ bee, muŋ ne ye a bee saabu? Moolu ɲanta loo la daameŋ, i maŋ loo jee. Al ulamau warasatul anbiyai. I ɲanta loo la daameŋ, i maŋ loo wo le to. Annabiyomolu joosaroo, annabiyomolu ka muŋ ne ke? Ite ko i ka Ala le kanna soora niŋ a la kiilaa. I nene maŋ kiilaa moyi moo neŋ na. I nene maŋ Ala moyi moo neŋ na. Ite maŋ i la baluwo ke feŋ ti fo moo neŋo. Ite ko i ka Ala le kanna soora niŋ a la kiilaa. I nene maŋ kiilaa moyi a ka moo tuumi kuma la a maŋ meŋ seedeyaa. Ite duŋ ko i ka moolu tuumi kumoo la i maŋ meŋ seedeyaa puru ka wolu maariiɲoolu tiɲaa, i nene maŋ kiilaa moyi. Hani kaafiroolu kiilaa buka i tiɲaa. Ite be diina jumaa le nooma? Ɲiŋ moolu mennu bee filita, atolu le ye i bee filindi. Kaatu atolu ɲanta meŋ ke la, ali ka bula kiilaa la mankutoo nooma, innaka la ala khuluqin azimin. Ala ye kiilaa kanu wo la. Silaŋ niŋ ite be wo la siloo nooma, ite ko ite mu ahlil sunna wal jamaa le ti. M maŋ a bee fo de. Moo doolu ke ahlil sunna wal jamaa, moo kende jamaalu le be i kono. Bari m be dantaŋ, dantaŋ, dantaŋ ne, just a drop in the water. Ite ko i be wo kafoo le kono, ite la baluwo maŋ ke feŋ ti fo moo ka jafoo. I la baluwo maŋ ke feŋ ti fo ka alifaalu neŋ. Donc, ali ye a moyi hadiisoo, i ye hadiisoo meŋ karaŋ. Hadiisoo ko i ko kiilaa ko, moo meŋ ka alifaalu neŋ, a te nte la kafoo kono. Ite ko hani, m be i la kafoo kono, a kuyaata, a diyaata, kiilaa, m be i la kafoo kono. I be tara noo la ɲee jaadii le? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. A buka kumoo fo a niyo la. Ate lonnaalu le ye a fo de. A ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, illa wahyun yuha. Fo niŋ Mansa Tallaa ye a duŋ a daa kono. Silaŋ wo kiilaa ko, moo wo moo ka alifaalu neŋ, wo te nte la kafoo kono. Ite ka wo kiilaa soosoo, i ka bula alifaalu la i ka i neŋ. Niŋ a keta i bulu siiɲaa kiliŋ, i fintita naŋ i ye moolu boloo sayi, n si a fo ko ɲiŋ mu mistake le ti, laɲinoo lem. Bari ite ye wo ke i la baluwo le ti constantly. Constantly, every day, ite nene maŋ funti social media i maŋ alifaa kiliŋ neŋ. Ite be jikiriŋ mune la? Fo ite maŋ ɲiŋ loŋ ko i be faa la le baŋ? Fo i maŋ ɲiŋ loŋ ko hatta zurtumul maqabira, i be Mansa Tallaa tara la kaburoo kono le? Anduŋ Seydina Aliyu karamallahu wajha, a ko i ka tiitari duniyaa la ɲaadii le? Duniyaa meŋ ye a loŋ ko i la niiji wo niiji, i ka sutiyaa i la saayaa la. Baadiŋolu, saayiŋ n si naa meŋ ke doroŋ, ali ŋa bula TRRC la recommendationolu kono, ŋa a juubee TRRC ye mune fo. I la foloo foloo, i ko introduction. I ko July 22nd luŋo, sanji 25 fondinkewo, i ka a fo meŋ ye ko Lieutenant Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a naata semboo la coup d'état la karoo la. I ko waatoo meŋ na a ye bondiri ke mansa la ɲaatonkoo la meŋ ye a loŋ ko karte fayoo le ye a sindi, i ka a fo meŋ ye ko President Sir Dawda Kairaba Jawara. Sanji 22, Yaya Jammeh, a ye Gambia mara, a ye a mara aniŋ ɲafoo le la. With an iron fist, tubaaboolu ka a fo meŋ ye iron fist, a ye a mara wo le la. I ko wo waatoo kono, moolu faata, moolu buuteeta, moolu yeemanta, moolu ye moo doolu tiŋ koleyaa, hadamadiŋ ɲantoo, a tiɲaata aniŋ feŋ jamaa keta. I ko Yaya dammaa nte de. TRRC la recommendation n ka wo le karaŋ teŋ Mandinka kaŋo to. I ko Yaya dammaa nte de. Maakoyiri baalu be a la mennu ye a loŋ ko doolu be Gambia la uniform dulaalu to, doolu be Gambia mansakundaa kono. Bari number 3, m be a tafsiri la le doroŋ. Number 1, number 2, number 3, a ko December 2016 election. I ko December 2016, karte fayoo keta Gambia, daameŋ ye a loŋ ko Gambia diŋ jamaa fintita. I jamaa baa puru ka bondiri ke ɲiŋ tilimbaliyaa ɲaatonkoo la, meŋ ye a loŋ ko sanji 22, a be Gambia diŋolu tiŋ koleyaa kaŋ. Wolu kono meŋ mu i la ɲaatonkoo ti, wo le mu Adama Barrow ti. Adama Barrow be tiketoo meŋ koto, a loota balleeroo meŋ koto, wo le mu coalitionoo ti, wolu le ye a tambindi, wo le mu opposition partiyolu le kafuta ɲoo ma, ka Adama Barrow ka a tambindi, puru a niŋ Yaya ye ɲoo saba, ka ɲoo boroŋo ke ɲiŋ ɲaatonka palaasoo la. Adama Barrow naata naa Yaya Jammeh buutee. Adama biriŋ a naata ɲaatonkayaa la January karoo kono 2017, coalition mansakundaa naata naa feeroolu kata, ka a ke i la dookuwo ti, ɲiŋ tinkoleyaa mansakundaa ɲiŋ, ka feeroo kata ka a ke ɲe taarikoo ti, taarikoo meŋ ye a loŋ ko n si ɲanoo noo a la, puru ka transitional process dundi bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia, komeŋ a be Gambia londi la siloo kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la taarikoo siloo ti, siloo meŋ be Gambia diŋolu nafaa la. A la page luuloo ɲiŋ, white paper ɲiŋ la page luuloo, a ko TRRC, Truth, Reconciliation and Reparation Commission. I ko dipitee buŋo le naata sii puru ka ɲiŋ commissionoo ɲiŋ loo, i ka a fo meŋ ye ko TRRC and Reparation Act 2017. Wo naata naa ke objective of the TRRC according to section 13 of the Act, I la tunkuŋ bundaa 13, wo meŋ ye a yitandi wo le mu to create an impartial historical record of violations and abuse of human rights from July 1994 to January 2017 in order to promote healing and reconciliation, respond to the needs of the victims, address impunity and prevent a repetition of violations and abuses suffered by making recommendations for the establishment of appropriate preventive mechanism, including institutional and legal framework. I ye a je n na diyaamoo kono, m be kacaa kaŋ waatoo meŋ na, ŋa ɲiŋ ne fo, n ko Gambia diŋolu, fo ali buka karaŋ baŋ? Mennu ye a loŋ ko i ka loo i ka a fo ko ŋa tear gasoo fayi Ousainou Darboe la koridaa kono le. Atolu fo ali la, kabiriŋ ali jiita ka ali dunta karambuŋo to, ali ye muŋ ne karaŋ school? Because ali ye a loŋ ne ko ɲiŋ TRRC white paper fo a ye funti. A fele a funtita. Saayiŋ a ye ɲiŋ funtoo meŋ ke teŋ, moolu mennu ye tinkoleyaalu ke, i ka wolu le too be ɲiŋ kayitoo bala. Ɲiŋ kayitoo ɲiŋ be tara la duniyaa la taarikoo kono fo janniŋ duniyaa be kiri la. Hani i maŋ naa feŋ ke i la kotenke faŋ. Fo atolu, ali a falaata kiloo na, ali maŋ hakkiloo soto baŋ ko atolu fanaŋ ye ɲiŋ tear gasoo meŋ ke, bii ali be tiitarila la. Saama luŋ miŋ a soto la le, ali si sii noo komisonoo ɲaatiliŋo la le, i ye ali ɲininkaa, muŋ ne ye ali bula wo la. Kaatu wo niŋ luwaa maŋ taa. Semboo le mu meŋ maŋ ke i taa ti, i ye a karafa i ma le, i ka a waafi moolu ma tilimbaliyaa kono aniŋ tajirenteyaa kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, TRRC la recommendationolu, m batu ŋa shift, ŋa duŋ wolu kono. Dulaa meŋ ye a loŋ ko n lafita daameŋ kacaa la, wo le mu bundaa ti, bundaa meŋ ye a loŋ ko, i la findingsolu kono, i ye a ke jee, the commission found that no coherent plans were put in place by the security forces to deal with the situation. The commission found that former President Yahya Jammeh instructed his vice president. N lafita daameŋ kacaandi la, wo le mu, former president instructed his vice president to take care of the bastards. Ali ali hakkoo tu n ɲe, m be sunkaroo le kono, i ye a safee ɲaameŋ, n ka a karaŋ wo le ɲaama. In whatever way, whatever form, and that statement was a direct order from the president to shoot the student demonstrators. Komi wo le mu ɲiŋ ti ko President Yahya Jammeh a be Cuba, a ye kumandiroo ke Isatou Njie Saidy la, ka a fo a ye ko ali feeroo bee kata, ali niŋ ɲiŋ moolu, ali ye i buŋ, ali ye take care, ali ye i bee faa. Komisonoo ko, i ye kisikisiroo je, i ye a je ko Isatou Njie Saidy fanaŋ naata naa Yahya Jammeh la wo kumakaŋo ɲiŋ, a ye wo le taamandi. A naata a fo Baboucarr Jatta ye, pour a ye sojaroolu deploy, sojaroolu fintindi Gambia diŋolu kaŋ, i niŋ kidoolu, mennu keta AK-47 rifles aniŋ live round, culminating in eventual tragic death of 10th and 11th April 2000. Wo naata ke ko tilimbaliyaa ɲiŋ naata ke karambunto dindiŋolu la, dindiŋ 14, i niyo tuta jee tilimbaliyaa kono, tilimbaliyaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. I ko biriŋ wo fanaŋ keta, mansakundaa meŋ be maraloo la, meŋ keta Yaya la mansakundaa ti, i maŋ naa kisikisiri koyindiriŋo ke. I naata muŋ ne ke? I ko i taata dipitee buŋo le to, i ye fantankaraŋ luwaa dadaa. I ka a fo meŋ ye Indemnity Act. Wo fantankaraŋ luwaa ɲiŋ, i ye wo dadaa le pour i ye i faŋ sansaŋ, feŋ kana ke i la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, at least, to exonerate public officials, especially members of the security forces, from liability. Wo Indemnity Act, wo fantanka luwaa, i ye a dundi ɲiŋ ne kamma ko, mennu ye moo faa ke, i ye i bula a la le. So woto wo kamma la ko, semboo be meŋ bulu, a ye dipitee buŋo use, i ye luwaa dundi bankoo kaŋ, luwaa meŋ ye a loŋ ko a ye i tanka, a ye i muura. Bari bii wo luwaa maŋ tara keeriŋ. I ye a loŋ wo le ye a tinna kuu kiliŋ buka tu. Kullu man alayha fani. Kuu kiliŋ buka tu. Woto mennu be semboo la bii, karambundaa le mu ali ye. Ali a loŋ ko kullu man alayha fani. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ duniyaa be baŋ na le. Commission la page number 5, a commission found that both PIU and GNA were jointly and severally responsible for all the human rights violations perpetrated against the student on the 10th and 11th of April 2000. Commissioner Yaya Jeko, PIU officersolu, Parara peoplelu, i niŋ Gambia soojaroolu, wolu lelu ye tilimbaliyaa ke ɲiŋ karamoto dindiŋolu la, anduŋ luwaa ɲanta i buloo laa la i kaŋ ne, buloo meŋ ye a loŋ ko a be ke la bulu kulimaa le ti. The commission also found evidence of torture of students detained. A student was illegally detained and tortured at Janjanbureh prison, meŋ ye a loŋ ko, and shortly died after his release. Karamoto dindiŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a detain Janjanbureh Makati kasoo to, a naata naa faa le biriŋ i ye a bula. Mennu ye a loŋ ko i niyo maŋ bo jee, wolu naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu ye tilimbaliyaa dimindiŋ jawolu soto, dimindiŋo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a be jee hani bii, doolu be jee wolu lanjuuruta le, lanjuuroo meŋ ye a loŋ ko janniŋ kaburoo, wo lanjuuroo te bo la i la. Commissioner ɲiŋ fanaŋ naata a yitandi ko, karamoto dindiŋolu meŋ tara fo dindiŋ 15, wolu le faata, soojaroolu le ye i faa, aniŋ uniform tiyolu, wolu le ye i faa, April karoo tili 10 aniŋ tili 11. Ndu i ye a loŋ m be April le kono. April karoo le fanaŋ Solo Sandeng, i ye a niyo bondi a bala. Moo 12, wolu mu karamoto dindiŋolu le ti, moo fula, wolu mu dindiŋolu le ti, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko sanji 3, i maŋ tambi baake wo la. Wo dindiŋ fuloo meŋ ye a loŋ ko i niyo bota, moolu mennu be boroo la ka tanka soojaroolu ma, wolu le loota i kaŋ, i niyo naata naa tu wo to, aniŋ Red Cross la volunteer, Mister Barrow, wo fanaŋ niyo tuta jee. I ko Yaya Jammeh bayiriŋ ate le mu commander in chief ti, ate le marata soojaroolu la. I ko a ɲanta kiitindi la le for all the atrocities he committed against the students. I ko i ɲanta Yaya Jammeh kiitindi la le, namely arbitrary arrest, unlawful detention, torture, assault, causing harm and killing of the demonstrators by reason of order and instruction he had given. I ko i ɲanta a kiitindi la wo la le. I ko number 2, a noomalankoo former Vice President Isatou Njie Saidy, Baboucarr Jatta, Ousman Badjie, i ɲanta i kiitindi la le puru i ye tilimbaliyaa meŋ ke karamoto dindiŋolu la, aniŋ i ye faaroo meŋ ke karamoto dindiŋolu la. Number 3, i ko Yaya Jammeh, i ɲanta a kiitindi la le, anduŋ i ye a ban puru a kana palaasoo taa Gambia fo janniŋ saayaa. Isatou Njie Saidy aniŋ Baboucarr Jatta, i ɲanta i fanaŋ kiitindi la le, i ye i ban puru i kana palaasoo mara Gambia bankoo kaŋ sanji 10. Aniŋ numerous officers also, mennu ye a loŋ ko itolu be jee, i ka a fo meŋ ye ko Abdou Giri Njie, Abdou Giri Njie, meŋ ye a loŋ ko ate dammaa la tilimbaliyaa, a sunta, a sababuta dindiŋ fula la faa la. Aniŋ ka Corporal Lamin Kamara, aniŋ Gorgui Mboob, ka i bondi office. I be dookuwo la daameŋ, ka i bondi, ka i bayi, aniŋ i ye i ban sanji 5, alongside Baboucarr Sowe aniŋ Momodou Ceesay. Commissioner ye ɲiŋ lelu fo ko i ɲanta wolu ban la le. Aniŋ moo wo moo niŋ ye a tara i ye a recommend le ko i ɲanta a kiitindi la le, i ɲanta a maarii ban la le sanji 5. Officer Gorgui Mboob was recommended for prosecution and those with him, Momodou Lamin Fatty, Abdoulaye Bah, Momodou Cham, and Momodou Gajaga, i ye wolu fanaŋ recommend le to internal disciplinary procedures. Ko 10th April, 11 April, i ɲanta a declare la a student school holiday, Gambia bee kono, 10th and 11th April. Failing that, other arrangements should be deployed to memorialize the sad and historic event that transpired on those two days in 2000. I ko Ministry of Basic Education aniŋ Secondary Education aniŋ Tertiary Education, wolu fanaŋ ɲanta implementationolu dadaa la, feeroolu dadaa la, feeroolu mennu ye a loŋ ko i be feeroo kata ko studentolu aniŋ i niŋ studentolu ye beŋ ka saŋ wo saŋ, i niŋ i ka kuwolu kacaa meŋ ye a loŋ ko studentolu la suula kuwolu le mu, aniŋ i la niikuyaa kuwolu. Baadiŋ Gambiyankoolu, TRRC i la report ɲiŋ a siyaata le, because hani 11 November bee bi jee le. Bari ko m be sunkaroo le kono, n naata doroŋ puru ka ɲiŋ dulaa dantaŋ le seneyandi. Bari komeŋ saama mu karte fayoo le ti. Tomorrow, ŋa karte fayoo le soto Gambia, meŋ ye a loŋ ko m be jikiriŋ, ko Mansa Tallaa be n deemaa la. Mennu beteyaata, Alamaa wolu ye gaɲee. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le beteyaata, i la ŋaniyoo Ala le ye a loŋ. Niŋ a ye a tara i la ŋaniyoo puru ka i la jiboo fandi, Alamaa Ala ye a ke i kana a soto. Ala le marata moolu sondomoo la, Alamaa niŋ i dunta bokisoo kono, i la karte kesoo ye yelema cingomoo ti. Alamaa i maarii kana a soto. Moo wo moo la ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti puru ka Gambia diŋolu toora, Alamaa i kana a soto. Nte be duwaa kaŋ ne n na UDP candidatesolu, Alamaa Ala ye i bee gaɲeendi. Kiilaa horomoo to, m be wo le duwaa kaŋ. Bari hani i mu UDP candidateolu ti, niŋ a ye a tara i ko i be muura la UDP la faanoolu la, i la ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti puru niŋ i taata area council, Gambia diŋolu le be toora la, meŋ kana a soto. Because nte maŋ duŋ politikoo kono puru Gambia la tooroo. Nte dunta jee puru ka keloo ke Gambia le. Anduŋ n jikita le ko n na paatiyoo ye very good campaign le ke, very professional campaign. Kuu kiliŋ doroŋ wo le ye n niyo kuyaa. UDP, muŋ ne ye a tinna i maŋ balaŋ ka a fo, Janjanbureh, i la returning officer, area, IEC la returning officer meŋ be jee, i maŋ ɲaŋ na soŋ na a ye electionoo conduct because wo maŋ ke moo tilindiŋ ti. Daliiloo be n bulu meŋ koyita baake. A maŋ ke moo tilindiŋ ti. A bias-ta le, a te free and fair election conduct noo la, nte la view, in my view. Daliili jumaa kamma la? Because IEC la returning officer meŋ be Janjanbureh, a bota a kalama le biriŋ ntolu la candidateoo meŋ be Ɲaani, Chairman Ɲaani Jah, biriŋ a be withdraw la wo sibiti luŋo, i taata ate le yaa. N maŋ a fo a ye UDP inform, hani, n maŋ wo fo. N maŋ wo fo. But i ye a miira IEC la communication department, a maŋ ke i la dookuwo ti maa, because niŋ moo bi taa withdraw la, a la paatiyoo meŋ a bota, meŋ ye a londi, wolu ɲanta bo la a kalama le ko n na candidate ka naa withdraw le. But it was a deal. Nte la view, n ka wo le fo de. Nte, in my view, it was a deal. Anduŋ niŋ i ye a juubee, returning officer la action faŋo ye a yitandi le ko, this man does not even know what he was doing. A be meŋ ke kaŋ a maŋ a loŋ. Because ite moolu naata i ko n be replacementoo le ke la, candidateoo meŋ withdraw-ta, n naata le puru ka a replace, ŋa moo le samba naŋ puru ka a replace. I niŋ wolu be kacaa la, i la kayitoolu bee dii la. Anduŋ moo ye a fo n ɲe le, ali hakketo. Moo ye a fo n ɲe le ko, ate IEC la returning officer faŋo. You know what he did? A niŋ Musa Cham, a niŋ Momodou Cham, wolu bee bota Chamen le. Biriŋ ɲiŋ candidateoo withdraw-ta, a niŋ wolu diyaamuta le. Bari Gambiyankoolu, Gambia dooyaa baata le de. Ali ŋa hakkiloo tu. Ate faŋo le ye laahidoo dii i la ko it is within their rights. Bari moo meŋ ka, ate faŋo ka naa siyaa ka a fo n ka technicalities le juubee. Luwaa option fula le be n bulu. Bari ɲiŋ option o, in case of convenience, nte ŋa ɲiŋ doroŋ ne taa. UDP ɲanta protest la le to the IEC, ka a fo i ye ko n maŋ laa a la ko a be tiliŋ na karte fayoo la in CRR. A maŋ ke moo tilindiŋ ti. Nte yaa. Bari i ye a loŋ UDP fanaŋ, sometimes ali ka late baake le. Ŋa a loŋ ne n na executive, tooɲaa tooɲaa ŋa ali salute le, ali be dookuu kende baa le la. I respect all of you. Because ali be dookuwo la under very difficult circumstances. But I respect all Gambians, regardless. Bari ali m bee ŋa sii baŋ, ŋa n faŋ tintiŋ baŋ, ŋa n faŋ teetee, ŋa n faŋ tenteŋ. What are we gaining? What are we learning? Kuu kiliŋ n lafita wo fo la President Barrow ye, n koto. N lafita i daani la kuu kiliŋ doroŋ ne la. I ye a je ɲiŋ boosoolu mennu samba naŋ, i ko boofu boss 70 le mu baŋ. Thank you very much. I don't have any problem with that. Bari n lafita puru i ye kuu kiliŋ ne ke, moo nene maŋ meŋ ke. N lafita i ye wo ke n ɲe. Dukare. Wo boosoolu meŋ ye naati, moo wo moo be sanji 60 ka taa 100 kaŋ, a ke free ti. Moo nene maŋ a ke doo to, n ko i lafita legacy la. Dukare, moo wo moo niŋ a be sanji 60, wo 65, wo ye taa santo la, senior citizens, a ke free ti. N maŋ a loŋ fo i be a ke noo la de, President Barrow. Ŋa a loŋ ne i minee kaŋ ne i be a fo la, Dukare kana bamba maasi danku, moo jumaa le be wo ke noo la, bari Mr. President, you can do it. Senior citizens, musu kee, senior citizens, a ke free ti. Ŋa a miira ali ka ali boosoolu samba naŋ ne puru Gambia diŋolu i la baluwo ye sooneeyaa. Ŋa a miira ali ye wo le fo. Gambia, moo wo moo ye Gambia musoolu neenee, ye Gambia diŋolu neenee, wallahi i faaɲaa te beteyaa la. Ɲiŋ boosoolu, niŋ i ye a ke free ti, m maŋ a loŋ ne ko niŋ n ko i ka a bee ke free ti, boosoolu ye ke free ti, maybe wo te possible noo la. Bari senior citizens wo ke free ti. M maŋ a loŋ fo i be n na ɲiŋ kumoo moyi la le. Niŋ n bota wo to, let's get into politics. Ibrahima Tunko, i faŋo la brother le mu, i la brother le mu, fo ŋa a yaamari. I ye a loŋ moolu ka a fo le ko President Barrow, ntolu maŋ a like. Yoo, bari n lafita ɲiŋ daaniroo ke la a bulu, wo dammaa doroŋ, that's all I ask. Banku diŋo le mu n ti, ate le mu n na president ti. I ko i ye boosoo samba naŋ puru Gambia diŋolu ye dahaa. Nte meŋ na kuwo koleyaata n ma, wo le mu elderly people, wo la kuwo koleyaata n ma baake. Feeroo kata doroŋ i ye wolu ke free ti. Banku diŋo bee. Bayiri maanoo naata le, sukuroo naata, meŋ ye a loŋ ko Japan mansakundaa le ye a dii, puru ka a dii banku diŋolu bee la. Ali ye a talaa ɲoo teema. NPP nkoolu dammaa. Moo doolu be a fo la ko i maŋ maanoo dii n na, i maŋ sukuroo dii n na, n kamfaata baake, n niikuyaata baake. I maŋ kontaani, i maŋ i doŋ i ye bidi bidi bankoo to, ko sunkaroo kono i maŋ haraamoo domo. Fo moolu ye a miira ɲiŋ bee mu kenseŋolu ti baŋ? Hani ɲiŋ bee ka joo le yoomal kiyaama. Nte de n niyo moo wo moo ye a domo, Ala maŋ a ke la i kono karayirandi simmaa ti. Dindiŋolu ko ɲaadi, Ala maŋ a ke la i kono karayirandi simmaa ti. Because n fanaŋ niyo be jee le, Gambia diŋo le mu n ti. Bari, let's come to the IEC returning officer, Mr. Faal. Mr. Faal siita le, aniŋ n na moolu siita le, kayitoolu bee juubee. A naata naa labaŋ muŋ ne ke la? A ko a ye telephone call le soto. A funtita banta. Gambia diŋolu, ali i lamoyi ɲiŋ na baake baŋ. A ye telephone call le soto, a funtita banta. Jumaa le ye a call? Biriŋ a bota naŋ wo to, a falindiŋo le naata. A ko consultations. Baadiŋ Gambiyankoolu, atolu faŋolu, ali ŋa sii ŋa n na bankoo taaɲaa juubee baŋ. Taal. Mr. Taal. Ibrahima, i ko i la schoolmate le mu, Mr. Taal. Mr. Taal, ite maŋ i miira Basse, i bota daameŋ, waraŋ i karanta daameŋ, wo dulaa be ɲaameŋ. Moo doolu be jee, n baamaaɲoolu doolu be jee, wolu ka tiya pootoo le lee i kunto, tiya palaatoo, i ka wo le lee i kunto, tiloo muumee bee i ka tara wo le waafi la. A si ke noo ŋa a loŋ, but I can't, m maŋ remember noo. Bari anyway, n si meŋ fo noo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Mr. Taal shouldn't be at the IEC. A maŋ ɲaŋ na tara la jee, a maŋ tiliŋ. A maŋ ke moo tilindiŋ ti, a te tiliŋ noo la bankoo diŋolu teema. Anduŋ nte maŋ a miira a be free and fair election conduct la. Momodou Sarr, n na boss. You know I respect you and I love you so much. I ye a je UDP, Ala ye moo kende baalu dii ali la, ali kana fee la. Moo dantaŋ. Sukay Dahaba, Momodou Sarr, Omar Boni Dabo. N te a bee too fo noo la, bari m be ɲiŋ saboo dii la ali la. Ali i muta. Haa. Ali i muta de, ali kana fee la de. UDP, m be ali yaamari la wo la, ali n na ɲiŋ yaamaroo muta. Omar Boni Dabo, Sukay Dahaba. Ndogo Njaay ɲolu, n te wolu fo la, i ye a loŋ wolu le taa mu patiyo ti, n te wolu fo la. Bari Omar Boni Dabo, Momodou Sarr, Sukay Dahaba, ali i muta, ali bulu 12 la, i kana kanaŋ. Saama niŋ ali taata karte fayoo la, ali dunta buutoo kono, ali ali la karte kesoo muta baŋ, ali ye santo juubee, ali ye duuma juubee. Moo wo moo, i be NPP wo, i be UDP wo, i be NRP wo, i be GDC wo, i be parti wo parti to, partiyo landi kara la, loo i ye santo juubee, i ye duuma juubee. I faŋo sondomoo kono, moo te a fo la i ɲanta kartoo fayi la daameŋ. Nte ŋa wo advice doroŋ ne soto, n si meŋ dii noo ali la. N te a fo la i ye a fayi UDP ye de. Niŋ i faŋo taata i dunta buutoo kono, no matter hani i ye muŋ ne kodi dii i la, no matter hani i be NPP le, i maŋ kodi dii i la, bari ite be NPP le. Loo buutoo kono, telephone buutoo kono, santo juubee, i ye duuma juubee. I sondomoo ye meŋ dii i la, i ye wo ke. N lafita bankoo bee yaamari la wo la. Because niŋ i ye Gambia juubee bii, ntolu la bankoo, kabiriŋ Koyina fo ka Kata ka naa Naki Kartong na. I ye a loŋ President Barrow ko, n ko ŋa promise le ko n te a attack la koteke. Bari Ŋa a moyi President Barrow ko, a too duŋ, Talib ka baleetoo meŋ collect wo fonko ka moolu charge 10 dalasi, a ko wo ɲanta ke la free le ti. Yoo, wo daliiloo kamma m be President fanaŋ daani la puru senior citizens, boosoolu mennu naata, ŋa a daani le de, m maŋ tara a kajafi kaŋ. A si wolu ke n ɲe free ti. Haa. M batu m baadiŋolu, ali i lamoyi ɲiŋ candidateoo la diyaamoo la, hekato. O wi eɗen calmina, a ko ɓe na jattawule ba kontonna men mo National Campaign Manager Baba la Commando, Honorable Mamadou Sabally. Way manino ɗum wonma weltaare moolanaande pour min heen teggo gite am ɗe he Mamadou Sabally. A ko a keta ate kontaani baa ti pour ka ate faŋo ɲaa ka loo Honorable Mamadou Sabally kaŋ. Parce que waɗi ko mbimi noon min Mamadou Sabally dantan kan ko mo tawa he ko nattini kam ko UDP. A ko muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ fo, a ko ate Mamadou Sabally la kuwo doroŋ, a nene maŋ a je, a nene maŋ a loŋ. Bari a la kuwo, a ye a kanu ɲaameŋ na, wo be kuwolu kono meŋ ye ate lafindi UDP la. Billahi wallahi tallahi. Waaji goɗɗo rek jooɗi mo jogo ojooji Mamadou Sabally mo kam ndi waɗa seen mbiɗo lijjantino. On addi loofam UDP haa hannde mbamo won candidate. A kalita Ala la, a ko a be sundiŋ ne. A ko moo doo le keta, a ka a send Mamadou Sabally la audio la, a ka i lamoyi. A ko wo, a la wo la audio lamoyi, Sabally la audio moyi, wo la kanoo la, UDP la kanoo dunta a la, aniŋ Sabally la kanoo la, wo le sunta ate la naa la UDP. Mais Mamadou, on ko Ñaamina Dankunku haa ko mo yeruɓe ngondumi ɓe nganndi on. A ko bari, a ka a fo kaŋ Baba la Commando ko, a ka meŋ fo teŋ. A ko half doroŋ ne Dankunku jee a be daamiŋ, wolu doroŋ ne ye a loŋ, comme i la half. A ka meŋ fo teŋ, wolu dammaa le ye a loŋ. Kono o kemmi, kono ɗum yonma, en tant que min mbawma yiitu tan, on ɗon alhamdulillah. A ko a ye wo le soto, a ko wo feŋ ke la, bayiri ate ɲaa loota Mamadou Sabally kaŋ. A ko ate Ala tentu le. Ko kolliranmi yimɓe ɓe rek UDP. A ko a ka meŋ yitandi moolu la, wo le mu UDP. UDP njehe UDP hannde. A ko UDP kunuŋ niŋ bii. Ono waawi ɗum seertude, ɗum wonata goɗɗum. A ko a maŋ ke kiliŋ ti saayiŋ de. Ko yimɓe ɓe naatti ko, how to call, NPP naatti ko e yimɓe he caye, heɓe ɓe joynira geɗe UDP. A ko moolu dunta, NPP-nkoolu dunta moolu kono, saateelu kono, i ka i neene UDP la karoo la. UDP fennum ɗum haa ɗum lamma tos. A ko UDP ye wo wuliyandi le fo a koyita lew. Because of ko woni konnguli NPP naaɓe ɗi. A ko NPP la kumoolu mu ɲiŋ ne ti ko. Wonde nam UDP ko parti seɓɓe. Wo le mu UDP mu Mandinka parti le ti, i ka wo le fo moolu ye. UDP ko parti sosɗe. A ka a fo moolu ye ko UDP mu tribalist party le, wo Mandinka party le mu. Kono hannde njaaɗa han hay Ñaamina Dankunku. A ko bii niŋ i taata hani Ñaamina Dankunku. Nden fenaande nde laaɓi tos. A ko wo wuliyaa be lankenema riŋ jee baake faŋo. Baadiŋolu, n lafita ali ye ɲiŋ dulaa moyi baake. I ye a loŋ, a si ke politikoo ti ɲaa wo ɲaa, ali ŋa politikoo tooɲaamaa sabatindi. Puru ka moolu waliŋ ka a fo i ye ko kaari ɲolu maŋ lafi kayi yelemoolu la. Alhaji Jallow ka wo le yitandi jaŋ. Mamadou Sabally ye tooɲaa, a ye wo jayi jee baake. Bari a ka meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka meŋ fo kayi yelemoolu ye, niŋ i ye wolu waliŋ, i ka a fo i ye ne ko, ali ka ɲiŋ UDP-nkoolu mennu je, i maŋ lafi atolu la. N ko, moo wo moo i dammaa le bi taa i la kaburoo kono. Ali i lamoyi Haruna Jallow la, n na chairmano. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Chairman, maa ngi lay nuyu. Waaw, maa ngi lay delloo nuyu. Li ma lay laaj tey, ndax mën nga ñoo tënkal la nga xam ne moom moo ruusee sa Janjanbureh, gannaaw ba nga xam ne démb yaa ngi waxoon ne mën naa am dinañ jokkoowaat, nga leeralal ñu mbir mi. Naka la mbir mi tëddee foofu noonu, gannaaw ba nga xamante ne dem yóbbu ngeen seen ndaw bi? Ok, gannaaw soo nuyoo rek, maa ngi nuyu képp koy déglu Jamono Am TV radio right now. Ali i lamoyi kende ke. Sorry. Kooku bu mu ko jëlee, dafa seet mu gis ne yëpp mot na. So bu mu commencé liggéeyam tamit, moom tam pour mu nominer suñ candidate bi, mu receive téléphone call. So foofu la bàyyi suñ kayit yi, mu dugg si biir office am, mu wax foofu noonu téléphone bi yàgg na, it's almost 20 to 30 minutes, mu ñëwaat. Waaye bu mu ñëwee rek, foofu la change système am bi yëpp. Parce que kayit yi mu commencé woon a liggéey, mu paak kayit yooyu noonu, mu indi yeneen kayit, mu commencé di seet ay loi yu nga xam ne boobu la bëgg a sukkandiku pour mu yàq suñ nomination bi. Kan nga yaakaar ne call bi kan la? Man daal call bi dama daal ko képp ku ko mën a call rek, ak call boobu noonu lu dul pour mu yàq suñ nomination bi rek. Ndax su nekk doon loolu noonu, nit kooku noonu daf doon nangu suñ nomination bi. Waaye moom bu mu demee wax téléphone bi ñëwaat rek, mu bàyyi liggéey bu mu doon def, mu indi yeneen kayit tamit. Si lañ am yoon ñaaw njort ne téléphone mu bañ a jël suñ nomination bi. Kon dafa mel ni nomination bi mujjut a antu. Déedéet, nomination bi mujjut antu, te ñun léegi dañ ko wax ne léegi lu mu def ñun antu bi, léegi ñun tamit ñu ngi jël suñ action. Léegi jël nañ suñu file yi, ñu ngi ko dem yóbbu àggale ko suñu kilifa, moom mooy suñu party leader, National Executive bu United Democratic Party, ñoom dañ ñu def seen liggéey. Ndax comme que dëkk bi moom dafa am loi, te loi bi kenn moomu ko. Yoo, baadiŋolu, ali be Hekatu la le domandiŋ, ŋa ɲiŋ audio play. Bari Alhaji Batura Jaata, ate le mooroo ti miŋ ye a loŋ ko silaŋ moo bee ye a suutee a la londoo la le, a la duwaa jaaboo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ye sanji 39 ɲoo ke le, ka duwaa moolu ye aduŋ i ka a je aduŋ fanaŋ a ka jaabi. Ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a duwaata Afrika kono le, Amerika, France, ka taa fo Australia. Aduŋ moolu ye a suutee a la duwaa jaaboo la miŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke. Fo ite be siiriŋ ne baŋ, i la kuwolu maŋ tara taa kaŋ ɲaato, walla i be siiriŋ ne saasaa le soto, miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ saasaa ɲiŋ ye a soto ɲaameŋ. Aduŋ fanaŋ i lafita le puru saasaa ɲiŋ a ye bo i bala. Walla i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko doroŋ i ka sii ka tu kamfaari i faŋo ye. Aduŋ i maŋ a loŋ kamfaa ɲiŋ i be a bondi la ɲaameŋ. Walla ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye futuu problemoo le soto. Walla i la harijee le maŋ taa wo ɲaama. Walla businessoo le be i bulu miŋ ye a loŋ ko i lafita le puru a ye taa ɲaama. Walla i ye dabari le aduŋ i lafita le puru ka a je ko ɲiŋ dabaroo ye bo. Walla ite be examoo la, i lafita le puru ka a je ko i se i la examoo pass. Walla faŋ i ye i samba kiitii buŋo la aduŋ i lafita le puru ka bo a kono. Walla ite be futuwo le kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara diyaariŋ baake. Walla keemoo miŋ ye a loŋ ko wo le maŋ tara diyaariŋ. Ali futa Alhaji Batura Jaata yaa, miŋ ye a loŋ ko a bota Jaara Sulukunna. Niŋ ali futata jee doroŋ, a si ali la problemoo jaara, ali la kiitiyo kaŋ, wicci sutuŋo kono. Niŋ i lafita futa la Alhaji Batura Jaata. Baadiŋolu, ɲiŋ mu kibaaroo le ti, n lafita puru ka meŋ futandi ali ma. Alhaji Batura Jaabi, moo jamaa le ka a moyi i ka a announce radiolu to taariŋ. Haji Jaara mooroo lem, meŋ ye a loŋ ko a la duwaa Mansa Tallaa ka a jaabi. Alhaji Batura Jaabi, ŋa a loŋ ne, nuŋ moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne ko a ye kuu noo le. Ŋa a loŋ ne ko Ala ka a danku le. Woto niŋ moo wo moo ye haaji wo haaji soto, haajoo meŋ ye a loŋ ko duwaa ɲiniŋ haajoo le mu, feeroo kata i futa Alhaji Batura Jaabi ma, niŋ Ala naata lee kaŋ, a si ke i la duwaalu si jaabi. Baadiŋolu, niŋ n bota wo to, ŋa audio jamaa lelu landi ɲoo kaŋ. Bari meŋ fanaŋ ye n niyo kuyaa, niyo kuyaalu bee to, wo le mu biriŋ Antouman Ngom, Tuumanjaayi ye a samba police station. Ko i ye karte fayi kartoo le muta a buloo kono, a ye meŋ saŋ dindiŋolu bulu, puru ka taa wolu bali kana kartewo fayi. Moo bee ye a loŋ ne ko wo mu luwaa tiɲaa le ti. Bari Gambia faani tiyolu, ali si ali hakkiloo tu baake de. TRRC la white paper, n be a karaŋ kaŋ, ŋa kuu jamaa le je jee. I ye a samba police station, police station bundaa to faŋo to, a loota wo le to, ka wolu la voters cards olu sayi i ma. Polisoolu maŋ a arrest, i maŋ tus ke a la. Daliili kiliŋ kaŋ, ko a ka mansakundaa le faasaa. Partiyo meŋ be maraloo la, a ka wolu le faasaa. Niŋ opposition le mu, i be a detain la. N ko, polisoolu, ali tiliŋ. Moo wo moo, niŋ a ye a tara i ye i kalindi Alkuraanoo la, waraŋ i ye i kalindi Bayibuloo la, a loŋ ko i maŋ kali caahaani ke de. Hani i ye i kalindi jalaŋo la, because hadamadiŋo, niŋ i ye a je moo ka moo samba jalaŋo to, jalaŋo ka a maarii muta, i laata jalaŋo la. Niŋ i ye moo tooɲeŋ, a ye i samaneŋ a la Ala yaa, a la Ala be i muta la de. Uniform tiyolu, ali ali hakkiloo tu. Niŋ i ye a je policeman jamaa bi jee, ali ka faa fuwaareyaa kono, ali ka faa halakoo kono, a bee maŋ ke feŋ ti, hadamadiŋolu hakkoo maŋ beteyaa. I kalita le. Biriŋ i be i la uniformoo duŋ na, i ye i bondi training roomoo to, i be uniformoo duŋ na puru ka duŋ serviceoo kono, you took an oath of office. Anduŋ i la wo oath of office, i ye diinoo, a maŋ ke Gambia la constitution muta, Alkuraanoo, i ka i kali wo le la. Wo duŋ te feeyaa kuu ti. Ala maŋ ke feeyaa mansoo ti. Ali n kaakari feeyaa Ala la. A keta civil servant wo, a keta minister ti wo. Moo wo moo niŋ i ye Alkuraanoo le muta, waraŋ i ye Bayibuloo le muta, waraŋ i ye kitaabu wo kitaabu muta, ite laata meŋ na, i ye i kali. Saayiŋ a te i niŋ moolu teema, a be i niŋ i ye i kali meŋ na, i ye i kali meŋ ye, a be i niŋ wolu teema. Niŋ Ala le mu, a be i niŋ Ala le teema. Niŋ Demba ye a ke, luwaa ye meŋ fo, wo ye laa a kaŋ. I ye a je tubaabuduu jaŋ, niŋ i ye a je moolu ye poliisoolu buuɲaa. Poliisoo maŋ Labour loŋ, a maŋ Conservative loŋ, a maŋ Liberal Democrat loŋ. Poliisoo, niŋ i ye luwaa tiɲaa doroŋ, poliisoo ye luwaa dammaa le loŋ. Niŋ i ye wo buuɲaa, you are okay. But niŋ i ye luwaa tiɲaa doroŋ, luwaa deals with you accordingly. Police buka bribe muta jaŋ. I ɲaa maŋ maa fo a ye poliisoo bribe. N ko moo buka a miira, moo buka a miŋ jii to faŋ. Muŋ ne ye a tinna ntolu ka karaŋ tubaabuduu, ŋa naa taa Afrika, n faŋo la bankoo, wandi bankoo ŋa wo dadaa, n faŋo la bankoo ŋa naa taa futa wo to. Ŋa ɲiŋ luwaa kuruŋolu bee dadaa jee. A bee tubaabu karandiŋo. Ntolu mennu faŋolu ka karaŋ tubaabuduu, ŋa taa n na bankoo kaŋ, ko n niŋ tubaabuduu londoolu le taata n na bankoo kaŋ puru ka n na bankoo dadaa. Ŋa naa luwaa kuruŋo bee dadaa jee. Ŋa bankoo bee tiɲaa. Moo maŋ Gambia tiɲaa niŋ a maŋ ke Gambia diŋolu ti. Gambia diŋolu faŋolu le ye Gambia tiɲaa. Moo maŋ bo naŋ banta meŋ naata m maakoyi tiɲaaroo la, ntolu faŋolu le ka a bee tiɲaa. Ntolu. Anduŋ niŋ meŋ ye a miira wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko it would not pay, you wasting your time. Niŋ a maŋ joo i to duniyaa, a be joo la i to yawmal kiyaama le. Poliisoo bee ye kali le ko, you would execute your duty without fear, favor, ill will or affection. M maŋ a loŋ fo ali ye Angale kaŋo moyi le faŋ baŋ. Without fear, i te sila la. Favor, i te laa la moo kaŋ, i te a fo la Demba le mu, n niŋ a bota saatee kiliŋ ne, wo paati le mu, n niŋ a denta paati kiliŋo le la. Ill will, i te a ke la fanaŋ ko Bamba la kuwo be n dimiriŋ ne, m batu ŋa a fijaa kaŋ. Wo le mu ill will ti. Or affection, i te ɲiŋ fanaŋ ke la ko Bamba Mass, n niŋ a tarata Armitage High School, o Bamba Mass, n niŋ a karanta ɲoo la Bournemouth University, o Bamba Mass, n niŋ a bota saatee kiliŋ ne, wo kamma la, I should favor him. I ko so help me God. I maŋ a fo so help me Gambia de, so help me God. Silaŋ niŋ i ye wo ke, niŋ i ye wo tiɲaa, what do you expect God to do? Uniform tiyo bee ɲanta i miira la ɲiŋ ne la. That oath of office, i ye meŋ taa, niŋ i ye a break, what do you expect God to do? Nte wo le ye a tinna biriŋ i ye nte tuumi, nte Bamba Mass, biriŋ i ye tuumiroo laa n kaŋ, i ye faniyaa laa n kaŋ, moo bee be a fo la Bamba be deeriŋ a maŋ diyaamu, because I took an oath of office. Wo oath ɲiŋ is very sacred to me. Alkuraanoo le mu, feeyaa kuu nte. Bari i maŋ a je biriŋ n na term banta, Mansa maŋ a renew, i ye n na term terminate, I came out. Because wo tuma, dunoo meŋ be laariŋ n kunna, i ye a bondi n kunna le, kali te n kunna koteke. N niŋ Ala teema kiitii ti jee. I came out, ŋa n na documentsolu bondi, ŋa n faniyaa meŋ ye a laŋ na, ŋa a faniyandi. I bee ye i deyi tek. Bari wo taayimoo meŋ kuwolu be fenkeriŋ, moo doolu laata i la le. Hani bii doolu be laariŋ i la. Bari nte maŋ wolu muta kuu la, bayiri niŋ i maŋ n loŋ, i ye meŋ wo meŋ fo m ma, wo buka n dimi. Niŋ n niŋ i bota saatee kiliŋ de, i ye kuma fo m ma, kumoo meŋ ye a loŋ ko faniyaa le mu, wo be n dimi la, because i ye n loŋ ne, n soŋo mu meŋ ti, wo fo m ma. Hani wo maŋ tara diyaariŋ ite ye, hani a ye a tara wo maŋ taa diyaa la nte ye faŋ, wo fo m ma. Bari n sonta meŋ ti, niŋ i ye wo fo m ma, wo buka nte dimi. Because a meeta ɲaa wo ɲaa, Ala be a bondi la. Fo a be bo la yawmal kiyaama le baŋ, moolu bee be beŋ na daameŋ. إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. Fo wo waatoo le mu baŋ, m maŋ a loŋ. Bari nte laata kuu kiliŋ ne la. Dedication to Gambia, a maŋ ke ko komeŋ i ɲanta president le support la, o i ɲanta Ousainou Darboe le support la, no. I ɲanta tooɲaa le faasaa la. A tarata daa wo daa. Nte wo le ye a tinna m maŋ daraja UDP, m maŋ daraja NPP, m maŋ daraja dulaa to. Because nte, my conscience come first. N ka wo le tambindi feŋo bee la, n na conscience, always. Bari Mister Taal, a ye maaɲaa meŋ ke, wo ye a yitandi le ko Mister Taal cannot conduct a free and fair elections. Much more, n na boss, IEC chairman, a la term banta le. Fereŋ. Bari ŋa a moyi le radio to i ye a kumandi, i ye a ɲininkaa, a ko i ye ko n na term ɲiŋ bi taa le fo 2026. That's not true. A la term ɲanta baŋ na 2023 le, in April. Bari oppositionolu, ŋa a miira fo kuwolu siyaata n kunna, n buka bula ɲiŋ bee nooma. IEC chairman should not be there. Bari moo doolu fanaŋ ka meŋ fo wo le mu niŋ ŋa a bondi jee, jumaa le be sele jee. Woto Yara Bah si boyi ntolu domo. Silaŋ a ka munta IEC moo te jee ntolu ŋa meŋ trust, to entrust with organizing a free and fair election. And why are we going to elections in the first place? Because wo tuma PPP government ka a ke le, a ka tara under the Ministry of Local Government, wolu le ka electiono conduct. Bari APRC daata ko wolu maŋ feeyaa, no, wo maŋ feeyaa, mansakundaa meŋ faŋo daa be electiono kono, wolu maŋ ɲaŋ na election. APRC ko, batu ŋa IEC ke jee. APRC ko Independent Electoral Commission. APRC mansakundaa ye wo naati. Wo Independent Electoral Commissiono faŋo lankatandaŋ. N faŋo le ŋa chairmano moyi le, former chairman. A ko i ka karteo suuɲaa le. A ko sometimes Yaya buka win. A maŋ wo fo directly, but a la kumoo ye wo le firiŋ. So a ka munta wo ye kaloo meŋ bee ke a maŋ a woori feŋ na. Alieu Momar Njie is almost 89 years old. 86 or 87, 88, around that time. Baa, Alieu Momar Njie te chairmanyaa ke noo la. He's too old for it. Come on, ali a bondi jee, ali ye a samba, a ye karandiroo ke, waraŋ a ye dindiŋolu karandi, ntolu dindiŋolu karandi. He's done enough. But you wanted to keep him there. For whatever reason, atolu niŋ Alieu Momar Njie dammaa le ye a loŋ. Bari Alieu Momar Njie ɲanta a loŋ na le ko ate be temboo meŋ to, a ye age meŋ soto, a te wo ɲoŋ soto la koteke. Ala maŋ a siimaayaa la de. Bari wallahi, hani n bee, hani n ka a je ne ko Ala meŋ ye sanji 80 soto, a te a fo la i ye amiina, a ye futa a sondomoo kono. A be a loŋ na le ko i ka duwaa meŋ ke a ye, wo te muta. Because a te sanji 160 soto noo la. Niŋ a ye wo soto, a be mennu faŋolu bulu, a be i toora la. So woto Alieu Momar Njie le ɲanta tara la tasabayoo taa la, a ye a ɲaa tiliŋ Ala la. Koni a ye sila a niŋ mansoo beŋ-ɲooyaa la. Because wo maŋ jamfa kotenke. N ko, APRC or NPP government, ɲiŋ karte fayi tambila presidential election, i ye oppositionolu daŋ almost 100,000 or 200,000, i ye i daŋ wolu la. Saayiŋ, mennu ka taa karte saŋo la, wolu ka kartewo saŋ muŋ dalili le kamma? I ye moo meŋ daŋ 200,000, m maŋ a miira 200,000 moo faata Gambia de, nte maŋ wo miira. M maŋ bo saŋo doolu kalama de. Bari moo meŋ faata Gambia kabiriŋ electiono niŋ saayiŋ de, m maŋ a miira a ye wuli 100 sii. M maŋ wo miira de. Silaŋ i ka muŋ ne karte saŋ? I la wo wuli 100, wuli 200 meŋ i ye oppositiono daŋ a la, wolu be jee le hani saayiŋ. Hakkiloo, kuntantaŋo le, sondomoo le ka a domo. N ko, kuu wo kuu keta diboo la, a nana be finti la kenoo la le. Ala le ye a fo de, nte maŋ a fo de. Kuu wo kuu ye a siti. Kankuraŋo ɲiŋ ite le ye a siti. Ka i lipa dookuwo la, wo maŋ kaaɲaŋ, bari niŋ a ye i sepo faŋo la, i faŋo le ye wo saabu. Gambia diŋolu faŋolu le ye a choose puru ka bataa. Gambia diŋolu faŋolu le ye a choose puru kuwolu ye koleyaa i bulu. That's a choice. Koleyaa doo bi jee, Ala buka wo laa i kaŋ, i faŋo le ka wo laa i faŋ kaŋ. Yeah. Ntolu mennu ko Yaya Jammeh maŋ tara bankoo mara kuu kaŋ. Ntolu. Mais niŋ n ko ntolu, m be ntolu bee la de, m bee. Kabiriŋ DOI, NRP, PDOIS, a to duŋ, GPDP, UDP, aniŋ jumaa kotenke. Ntolu bee le ŋa a fo. N ko Yaya Jammeh, a maŋ tara Gambia samba kuu kaŋ. N ko ali ŋa a bondi jee. Ŋa a kele, sanji 20 niŋ feŋ m be a kele la. Ŋa a bondi. Saayiŋ atolu naata. Atolu le bi jee saayiŋ de. Ŋa a fo President Barrow ye ne, n na diyaamu doo bi jee, n ko a ye kotoke. Kuu kiliŋ, m be wo yitandi la i la, kuu kiliŋ. I te ke noo la feŋ koteŋ ti. Because i keta president le already. Saayiŋ kuu fula tuta i jee. Former president or late president. Ala maŋ saayaa jamfa la i la, bari wo doroŋ ne tuta i jee. I ye bo presidentyaa la, i ye ke civil servant ti, i ye ke private citizen ti, senior citizen, or saayaa ye i tara maraloo la. Wo doroŋ ne mu, niŋ i siita butu a banta le, feŋ maŋ tu jee, wuloo doroŋ ne mu. Woto then, woto ite hakilituu baa le be i ma. N ko, moolu mennu ye a loŋ ko i be ite president bala, i ka loo, i ka a fo ko, moo-wo-moo maŋ a make sign, i te a make la koteke. I ye a loŋ nte Bamba tuloo jamfata, saŋ tuloo le be n na, saŋ tulu feto, a jamfa piŋ. Moolu mennu be ite bala, mennu ka ite faasaa, i ka mennu moyi diyaamoo la social media, i be wuuru la Barrow, kayiroo Barrow, hiinoo Barrow, balafaa Barrow. Wolu faŋolu ka loo i ka a fo moo-wo-moo maŋ a make President Barrow la maraloo kono, i te a make la koteke. Subhanallah. Hani bii moolu ka loo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, i ka buloo kosi wo le. Nte buka President Barrow blame. I blame Gambians. Moolu mennu ye a loŋ ko ŋa a fo n na diyaamu 100 le kono, a siyaata wuli kiliŋo ti, n ko, itolu le nene ka nte kumandi ka a fo n ye Bamba Mass, i bataata Gambia yaŋ ne, it's our turn to enjoy. Ŋa UDP jamfa, ŋa sawuŋ. Anduŋ biriŋ ŋa a fo moo te i kono meŋ nana fintita naŋ ka n na kumoo faniyandi. I ka dindiŋ poroci poroco le taa puru ka n neŋ, nte buka wolu danku. Because itolu ye a loŋ ne who I am. Itolu ye a loŋ ne daliili jumaa le ye a tinna ŋa wo fo faŋ. Because nte te kuma fo la proof te n bulu meŋ to. Bari n te lafi la fanaŋ ka i tiɲaa. Hani, nte baa maŋ n yaamari wo la. Nte duŋ buka n baamaa soso. Comme n ka a fo i ye kuu le ke n na, i ye n dimi, ŋa finti banta, ŋa audio play, waraŋ ŋa fonkoolu fenke. I would not do that. Niŋ i maŋ nte la line cross, n buka i maa. Dimbaayaa tiyolu le mu i ti. Niŋ ite lafita nte la kuwo tiɲaa la, wo be Ala le bulu. Ala le si nte la kuwo tiɲaa noo. I maŋ a je ite ye n bondi wo la, n naata feŋ doo la, meŋ fisayaata n be meŋ na nuŋ. Wo dunoo be Ala le bulu. I ko diŋo bee la juloo be a baa le la. Diŋolu baa futuuta ɲoo ti le. So wo le ye a tinna, wolu la kuwo buka n dimi, i maŋ a je bii nte be seewooriŋ, itolu niyo be kuyaariŋ. I be complain la doroŋ. Tiloo mumoo bee i ka diyaamu le fo i daa ye jaa patas. I be call la doroŋ, i be telefonoo la, i be daa wo daa, i be telefonoo, i be call la, Barrow ye ɲiŋ ne ke n na, Barrow ye ɲiŋ ne ke, Barrow maŋ tus ke i la. Hani feŋ, Barrow maŋ a ke i la. N doomaa Sidi Njaay fanaŋ maŋ tus ke i la. Ali ye mooroo kumandi naŋ ne, ali ye a bondi naŋ Guinée Bissau, ali ye a sama naŋ, ali ye a sindi Sukuta, puru a ye Sidi Njaay dookuu. N bota a kalama, nte. A ŋa a miira ali ko ali niŋ Sidi Njaay be kuu kiliŋ. Ali ka a dookuu muŋ ne la? For what? Ŋa a bee kalamuta. I diŋo meŋ taa i ko a ye naamu kani mansa, a ye naamoo kani i la buŋ kono, i ko i be complain la, ite mu tawulaa baa le ti. Ite mu tawulaa baa le ti. Sidi Njaay, ali te tus noo la a ma. N maŋ UDP-nkoolu fo de, n be atolu moolu le la, tolu jamfantoolu. Always. Always. A be tara la siiriŋ ali kuŋo kaŋ ne doroŋ forever. Hani niŋ ali Barrow la mansakundaa bota jee, atolu be kara Sidi Njaay je la ɲaato le. Atolu ɲaato. N maŋ moo koteŋolu ɲaato fo de. Atolu ɲaato. Because ali ye wo le turoo fii. Ite jaatoo fii la, i ye a expect ko. Baadiŋ Gambiyankoolu, n be muru la naŋ ne puru ka TRRC, ka a la kumakaŋolu bee kiliŋ kiliŋ jabakese wo to. Bari Antuman, a ye maaɲaa meŋ ke, a diminta baake. Luwaa ɲanta buloo la la Antuman, i ka a too fo ɲaadii le faŋ. Antuman Gom kaŋ ne, luwaa ɲanta buloo la la a kaŋ ne. Because a ye meŋ ke, a maŋ ɲaŋ na wo ke la. Bankoo la luwaa tiɲaa le mu. Bari niŋ i be jikiriŋ ɲiŋ na ko, hani ŋa a ke tus te bo la jee. Well. Al yawmu bil yawmu, mennu ka n kumandi duŋ kara ali sabari. Ali be n kumandi kaŋ telefonoo meŋ na, n be diyaamoo kaŋ wo le to. Baa. Feŋ jamaa le be jaŋ n ɲanta meŋ bee kacaa la, bari waatoo te n bulu. N ɲanta naafiloo ke la. Bari n lafita puru Gambia ye meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali hakketo domandiŋ. Hello? N be live le de. n na Facebook. Ok. Obviously, Gambia, niŋ i ye Gambia juubee, i ye Gambia tenteŋ, i ye a juubee, i bala ka faa Gambia ye, bari waatoo doo i bala maŋ ɲaŋ na faa la Gambia ye. Koleyaa taŋ be laariŋ Gambia kaŋ. Gambia diŋolu faŋolu lemu. Ŋa a miira ntolu le ko never again. M bee, biriŋ NPP wo, UDP wo, NRP wo, ɲiŋ opposition party wo bee ko le never again. So why all over again? Why are you supporting all over again? Because ite ko ntolu la turn lemu puru ka enjoy. Moolu be keloo meŋ be la, ite la keloo mu meŋ ti, wo lemu ka naa ka enjoy. Fo i maŋ TRRC la white paper je baŋ? I maŋ a loŋ ko civilianolu niŋ sojarolu niŋ paaraalu bee le too be wo white paper kono? Mennu ka n kumandi du, kari ali sabari. I ye a loŋ ɲinaŋ ti n buka time, m buka live ke noo. M buka time soto noo, telefonolu be ɲoo kaŋ doroŋ. Alhamdulillah. Moo doolu buka wo soto. Nte ŋa Ala tentu Gambia ma, wo le n maŋ Gambia tu. Haajoolu mennu be n na, i siyaata. Bari, let's look at the Gambia. Ali ŋa Gambia juubee, April 10th and 11th, ŋa a commemorate. Bari nte laata ko moo doolu be duŋ na arijana, a si ke noo. Moolu ye tilimbaliyaa meŋ ke moolu la, a si ke noo wo ye ke doolu ye baraaji, fonkoo ti. A si ke noo wo ye ke moolu ye junube kafaroo ti. Ŋa a moyi le ko alkaaloo meŋ be Saare Talaata, i ye a kumandi puru a ye taa dankoo kumandaŋo la buŋo kono, Basse. N na diyaamoolu to ŋa a fo Duusaanoo ne, n ko a ye i hakiloo tu baake. Haa. N ko a ye i hakiloo tu baake. Kunuŋ, Fabakary Tombong Jatta. M maŋ a loŋ mennu ka n kumandi, ali ka n kumandi, callsolu be ɲoo kaŋ doroŋ, Dukare, I don't know fo moolu ka, ali ka n moyi le baŋ? Mennu ka n kumandi, maybe ka n kumandi, a si ke noo moolu buka n moyi, bari callsolu siyaata baake, Dukare. Niŋ ali ka n moyi, ali a fo n ye, niŋ ali buka n moyi, ŋa fonkoo kuntu saayiŋ. Because m maŋ a loŋ fo ali ka n moyi, fo ali buka n moyi. Bari almost ŋa 1 hour ke le, n lafita ɲiŋ puru ka ɲiŋ audio le play doroŋ, puru ka n faŋo la hakiloo murundi kooma domandiŋ. Niŋ i taata Fooɲi bii, Ablaye Gassama niŋ a la kafoo moolu, rebelolu maŋ soŋ i ye kampeeɲoo ke Fooɲi Kansala. Baadiŋ Gambiyankoolu. Je, rebelolu, i ye kuruwo meŋ, i ye minti meŋ faŋo samba, i ko alkaaloo kana a muta Gambia bankoo kaŋ, inside Gambia. Ali ye a miira problemoo te ntolu la baŋ? I ye a miira kuwolu maŋ siyaa ntolu bulu as a result, m buka a loŋ m be meŋ faŋo ke la faŋ? Ŋa a miira bii Fabakary Tombong Jatta is third in command. Anduŋ a te a fo la a maŋ ɲiŋ kibaaroo moyi. Assalamu alaikum koteke. Kontondiroo koolaa APRC-nkoolu, kuu be keriŋ miŋ ye a loŋ ko tumandoo ŋa a miira kibaaroo ɲiŋ ne maŋ futa ntolu la United APRC jaŋ. Miŋ keta n na Kanilai Ward, Kanilai Ward, ndeysaan. Ŋa a moyi le i taata Toola, i taata i la kampeeɲoo la. I futata saatewo doo to, i ka a fo miŋ fo Bulunt. Rebeloo doolu fintita i kaŋ jee, ka i la kampaaɲoo ɲiŋ tiɲaa jee, ka a fo i te kampaaɲoo ɲiŋ ke la i la wo saatewo to, miŋ mu Bulunt ti. I ye minti miŋ faŋo dii saatee moo alkaaloo la, ŋa a moyi ko rebeloo ɲiŋ naata ka minti buusi alkaaloo bulu ka a fayi APRC-nkoolu kaŋ. N faŋolu la bankoo kaŋ jaŋ. A keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata, a ninkuyaa warata baake. Niŋ i ye a tara ntolu Fooɲinkoolu ko, rebeloolu bi naa la i ka maabo n na saatewolu kono. Ntolu ka wo rebeloolu sembentiyaa n na saatewolu kono. Ali lamoyi de. Bankoo diŋolu minnu taata i la bankoo la ɲantoo, i la ɲantoo miŋ be i kaŋ i la saatewolu to. ka taa ka wo kuwo taamandi wo to, niŋ a ye a tara ko wo ɲantoo ɲiŋ, rebeloo bi naa, a be wo ɲantoo tiɲaa la n na banku diŋolu faŋo bulu. N ko n be muŋ ne fo kaŋ ɲoo ye, duŋ ntolu ko ECOWAS ɲanta bo la n na bankoo kaŋ jaŋ ne. Ntolu ko ECOWAS ɲanta bo la Fooɲi jaŋ ne. Saayiŋ ŋa muŋ ne fo mansakundaa ye, niŋ a ye a tara ko ntolu be rebeloolu le sembentiyaa kaŋ n na bankoo kaŋ? Bari soojaroolu minnu ye uniformoo duŋ, minnu ye a loŋ ko i be taama kaŋ niŋ luwaa la siloolu la, n ko wolu ye finti jaŋ. Bari rebeloo miŋ maŋ tara taama kaŋ niŋ luwaa la siloo la, n ko wolu le ɲanta sabati la jaŋ. Almaami Jiba, Ala fo a ye, fo a maŋ ɲiŋ kibaaroo soto baŋ? Almaami Jiba ɲininkaa, fo a maŋ ɲiŋ rebeloolu la kibaaroo soto baŋ, ko rebeloolu be siiriŋ a la bankoo kaŋ, i ka banku diŋolu toora bankoo ɲiŋ kaŋ? Almaami Jiba maŋ wo kibaaroo soto baŋ? Ali a ɲininkaa wo la. Banku diŋolu, ali ŋa tooɲaa fo. A sovereign country like the Gambia. Rebeloolu ye semboo soto, fo i ka minti buusi alikaaloo la ka a fayi. I ye a loŋ kunuŋ, nte te APRC. Bari hani n te jee ɲaa wo ɲaa, banku diŋolu le mu, ko nte mu banku diŋo ti ɲaameŋ. I la ɲantoo ɲanta buuɲaa noo la Gambia le. N ko, kullukum ra'i. Ali bee mu maralilaalu ti de. Bari a loŋ ko maralilaa wo maralilaa, i be i ɲininkaa la i la marali feŋolu la le, a te baayi la muk. N na fonkoo dati foloo waatoo, ali ye a moyi le ŋa sukuwo doo play jaŋ. Kaburoo te baayi la de. Kaburoo te baayi la. Suratul Takasur. Niŋ i ye jee juubee baake, Ala ka a fo i ye, hatta zurtumul makabira. Kaburoo te baayi la. Ali ŋa hakkiloo tu baake. Ali lamoyi ɲiŋ doŋ na. Ye Gambia niŋ Sénégal, ɲiŋ maŋ ke ECOMIG ti, i niŋ Sénégal ye kuu le siti about ɲiŋ timba niŋ some security fonkoolu. I niŋ Sénégal ye wo ke. I te a fo la Gambiyankoolu ye. Bari ntolu ka miŋ ɲininkaa, fo ntolu duŋ maŋ Gambia diŋ soto, maŋ security soto, miŋ ye a loŋ ko i si Gambia tanka noo baŋ? N be rely la ɲaadii le on Senegal and other people for the security of this country? Fo i ka dusu n na moolu la, i ka tilimbaliyaa ke jaŋ, kuu te bo la jaŋ. So ntolu ŋa ɲiŋ condemn le seriously. Anduŋ ŋa miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, we demand that President Barrow aniŋ a la mansakunda coalition ye a make sure ko i ye ɲiŋ kuwo kisikisi kenneke ka tooɲaa sabatindi ɲiŋ kuwo to. Wo tuma Fabakary Tombong Jatta be opposition leŋ, a ka ɲiŋ kumoolu fo. Wo tuma i maŋ a ke speaker ti de. Gambia, niŋ meŋ maŋ karaŋ Gambia la, i te karaŋ na koteke. Ali lamoyi. Ko moolu be a fo ye ko Yaya Jammeh saayiŋ a be bataariŋ baake Equatorial Guinea jee. Yaya be ɲaadii? Paa, i ye a loŋ, niŋ ite faŋo ye kuwolu jiibee, kabiriŋ Yaya Jammeh be jaŋ fo a bota jaŋ, kaŋ te keeriŋ duniyaa i maŋ miŋ dulaa. Yaya Jammeh paralyzed le, Yaya Jammeh keta teŋ ne, Yaya Jammeh keta teŋ ne, Yaya Jammeh keta, Yaya Jammeh be tayiroo miŋ kono, a be a la dinkiraa faŋo dammaa dammaa, wo le be ntolu la State House ɲaato. A be tenkuŋo kono, a be tayiroo kono, miŋ be jee doroŋ, a be miira kaŋ Gambia. I ye a moyi le de. Fabakary Tombong Jatta, the third in command today, a ko Yaya Jammeh be kayiroo meŋ kono, wo le tambita n na State House la. Baadiŋ Gambiyankoolu, bii Fooɲi, i ka balaŋ puru, rebelolu ka balaŋ puru moolu ye kampeeɲoo ke Fooɲi. Fabakary Tombong Jatta duŋ ko, ate la paatiyo la base be Fooɲi le. A buka feŋ fo. Nuŋ wo tumoo, i ye babaroo le muta. Senegal soojaroolu ye babaroo le muta APRC Fooɲinkoolu bulu, i ko i la babaroolu seize. Fabakary ko fo luwaa te bankoo kaŋ baŋ? Bari bii a buka wolu la kumoo fo. Innal insana li rabbihi lakanudu, wa innahu ala dhalika lashahidu, wa innahu li hubbil khayri lashadidu. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, wa hussila ma fis sudur. Nte maŋ a fo de. Inna rabbahum bihim yawma'idhin lakabiru. Wallahi, Allahul kabiru, Mansa Tallaa dammaa. Wo le ye a tinna nte ka n jikoo deŋ ate le la. Tubaabu karandiŋo. Ntolu maŋ a loŋ fo i ye ntolu karandi, fo i ye ntolu sondomoo bee tiɲaa le baŋ, bari tubaabu karandiŋo buka sila Ala la. A bente de. Bari siyaamaŋ buka sila. N buka sii ka miira faŋ ko kaburoo be ntolu ɲaato le. N buka sii ka miira fanaŋ ko luŋo be soto la le, luŋo meŋ ye a loŋ ko n be faa la le, anduŋ Ala be wulindi la le kotenke ka n ɲininkaa. Kumakaŋolu mennu be n bulu jaŋ siyaata baake le. Hani Rambo Jaata ɲolu. Bee la kumakaŋolu be n bulu jaŋ, i la kunuŋ kumoolu, aniŋ i la bii kumoolu. Bii moolu ka soto APRC kono, Fabakary faction, i ka Yaya Jammeh jaabi. Anduŋ wallahi, summa wallahi, wuloo muluŋ jawaata ɲaa wo ɲaa, a ɲiŋo koyita le, Yaya Jammeh le ye wolu ke feŋ ti. Wo tuma i maŋ ke feŋ tus. Bari bii, Noto Alliance, bii le i be a understand la ko, yaara faŋ UDP maŋ ke ntolu jawoo ti. Ntolu jawolu be n faŋolu le kono. Luŋ miŋ na President Barrow fanaŋ be a je la ko, yaara faŋ UDP maŋ ke nte jawoo ti, nte jawolu be nakiriŋ n faŋolu la. Moo buka i jawuyaa meŋ be jamfariŋ i la, meŋ be nakiriŋ i la wo dammaa le ka i jawuyaa noo. Your enemy has to be close to you to be able to destroy you. I believe this. Nte laata ɲiŋ na. President Barrow, a be i je la waatoo meŋ na, m maŋ a loŋ de, bari m be Ala daani kaŋ na a ye i je a tumoo la, janniŋ a be late la. Because President Barrow jawolu be a faŋo le koto, NPP faŋo kono. I be faariŋ, bee be wo le to, a bee be wo le to, wo te dulaa koteŋ to. A jawolu maŋ tara dulaa koteŋ niŋ a maŋ ke NPP ti. Because niŋ wo nte, itolu ko i lafita President Barrow la. Muŋ ne ye a tinna i te a maakoyi noo la pour a ye succeed? Yet i be a maakoyi kaŋ to enrich themselves. I be a maakoyi kaŋ ka a fo ko niŋ i maŋ a make President Barrow la mansayaa kono, i te a make la koteke. Audio be m bulu jaŋ. Nte le mu Edward Snowden. Audio be m bulu jaŋ. Moo ye kumandiroo ke bantala bankoo kaŋ, a niŋ moo ka diyaamu Gambia. A ko a ye nte nimisata baake. A ko a ye n na keebaa kanoo fo, a ko a ye, he. A ko a ye nte be daameŋ, a ko a ye n ka miira UDP la. A ko a ye surtout Bamba Mass. Niŋ wo ye nte la ɲiŋ kumakaŋo moyi, n si a fo a ye ko ŋa a moyi le. Ŋa audio soto ɲaameŋ, n te a fo la i ye de. Bari nte buka laahidoo tiɲaa. Hani a ka tiɲaa m bulu, a buka feeyaa. Bari n si a fo i ye ko ŋa a moyi le, i ye a loŋ i la kumakaŋo bee, ŋa a bee, ŋa jamaa fo jee le i ye meŋ fo. I ko meŋ ye miira ite ye kumoo meŋ bee kata, ite ye meŋ bee duŋ ɲoo kono. I maŋ ne ite joo feŋ na fo ɲiŋ. Hey. Sikej, ŋa ntolu muritolu ko de, sikej, Borom Tuuba. Wallahi. Al yawmu bil yawm. Biriŋ ŋa i la wo moyi n jalata. N kumata ko, baa ye meŋ ke baana la, baana ka wo le joo baakuloo to. I ye a loŋ i ka baakuloo bula baanoo le kono, i ye a tiyo bee wata a bala, i ye a wata, wata, wata. I ye naa a tu tantaŋo ti. Wo la n na Mandinkoolu la kaŋo dibita baake le. I faŋo ye dindiŋo meŋ taa, i ye a kurukuru, i ye a meluŋ, i ye a haaɲindi. Biriŋ a bota APRC a naata, i ye a haaɲindi. Wo dindiŋo wo le marata i la bii. I ka wo la briefcase o ɲafu. A ye tambi i ɲaato, i ye bula a nooma. So, nte maŋ a loŋ UDP ali ka muŋ ne kamfaa koteke. Ali ɲanta tara la ali sewo buŋ ne. Wallahi. I faŋo ye dindiŋo meŋ taa, i ye a meluŋ. I ko a ye naamu kaniŋ mansa. Bii i ka wo la briefcase o cafu. A ka tambi i ɲaato, i ka bula a nooma. Hey, muna musoolu fututa ɲoo ti le. N maŋ faa foloo, n be baluuriŋ, n ɲaa be a bee la, anduŋ niŋ a diyaata Ala ye, inshallahu, subhan, inshallahu, n be a bee je la. Moo doolu be jee, wolu hani i faa suwo faŋo kono, hani ɲantaŋ buŋo i maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna wolu la kuwo buka n niyo kuyaa faŋ, a buka n kamfaa, a buka n dimi. Ite be tubaabuduu sanji jelu? Waraŋ ite be dookuwo la sanji jelu? Hani ɲantaŋ buŋo, ɲantaŋ buŋo meŋ faŋo mu ɲantaŋ buŋo ti, i maŋ a loŋ i faa suwo kono. Ite maŋ ɲaŋ na diyaamu la i fulaŋolu kono. You don't have that temerity. You shouldn't even speak. You should be ashamed of yourself. Niŋ i taata Gambia waati wo waati, i ka tara i bariŋ na koridaa le kono. You don't even have a home. No wonder i be tu la dokodokoyaa la doroŋ. Fankuŋ kiliŋ nafaa ɲinoo, i be tara wo doroŋ ne la. Anduŋ i be faa la wo le kono niŋ Ala maŋ i deemaa. Ala maŋ, Ala ye i deemaa de anyway. Bari Gambia, ali Gambia juubee baŋ, ali faŋolu ye Gambia koroosi baŋ? Moo fuuriŋo, ate ye jawu kiliŋ ne soto. Moo fuuriŋo, jawu kiliŋ doroŋ ne be a la. Moo meŋ barakata, ate a buka lafi wo la. Bari moo kendoo ka lafi moo bee le ye beteyaa. Moo kendoo ka lafi moo bee le ye baraka. Saama ali bi taa karte fawo la, Gambiyankoolu. N be a repeat la, puru mennu labanta moyiroo ke la saayiŋ, mennu dunta. Niŋ ali dunta telephone, karte fayi buutoo kono, ali santo juubee, ali duuma juubee, ali kana koronto de. I si tara korontoriŋ kartoo fayi la NPP waraŋ UDP ye ɲaa wo ɲaa, santo juubee, i ye duuma juubee, janniŋ i be i la karte kesoo joloŋ na, because niŋ a dunta a te finti la koteke. Ŋa wo yaamariloo le soto puru ka a dii moo bee la. Nte de ŋaniyoo, ali ye a fayi n na candidateolu ye. Nte la ŋaniyoo mu wo le ti. Bari niŋ i maŋ tara nte la ŋaniyoo lamoyi la, Baba Maas moo fuuriŋo le, n te a danku la. I faŋo ye i faŋ danku, i faŋo sondomoo, i niŋ wo ye kacaa. Niŋ i dunta buutoo kono, santo juubee, duuma juubee, i ye i niŋ jii. I sondomoo ye meŋ wo meŋ dii i la doroŋ, i ye baara wo la wo buutoo kono jee. This life is very short. Because i bi taa wo karte kesoo meŋ joloŋ na, wo le be Gambia determine la a taamandiri ɲaa. Wo be ite le buloo kono, i la wo kesoo le mu Gambia taamandiri ɲaa ti. So saama kana complain. If things go right, Ala tentu. But if things go wrong, that is your choice. Gambiyankoolu, musoolu mennu be boloŋ kono, n na recorder ɲiŋ, meŋ be recording na, n baadiŋ, Dukare ɲiŋ record baake a ye futa. Mennu be boloŋ kono, ali si ali ye i miira baake. Nte kuu kiliŋ ka n dimi. Moo meŋ ye a loŋ ko i buka a je. Comme nte Bamba Maas be ɲaameŋ. Ite buka nte moyi telefonoo to, i buka n je. Sanji luulu muumee n niŋ i buka ɲoo moyi. Sanji luuloo ye sii doroŋ, luulu luulu n be i call la. Baa, niŋ ite maŋ ke tooleo ti, niŋ nte maŋ ke tooleo ti, woto ite le mu tooleo ti. Because a koleyaata ɲaa wo ɲaa, i suulata n ma waatoo meŋ na, i naata le. I ye waliŋ. Ŋa karteo dii i la. I taata. Sanji luulu muumee n maŋ i moyi. Fo sanji luuloo miŋ a banta, i faŋo ye a loŋ ko ɲinaŋ ne sanji luuloo banta, luŋ wo luŋ i ka n kumandi. Niŋ nte ŋa ite danku, woto nte baa maŋ futuu. N maŋ ɲaŋ na i danku la. Because obviously, i suulata n na karteo ma waatoo meŋ na, i ye waliŋ, n ye i laa hidoo le la. N be karteo fayi la le de. Haa, ɲiŋ siloo n be a dookuu la, n be ɲiŋ fenkoo ke la, n be ɲiŋ fenkoo ke la. Niŋ i maŋ a ke, you don't have to need my vote again. Wo le mu democracy ti. Bari hani, koleyaa le be laariŋ i kaŋ, moo le miŋ a be kodoo le dii la i la, waraŋ moo le miŋ a be maani bootoo le dii la i la, waraŋ moo le miŋ a be sukuru bootoo le dii la i la, i be a futuu bali ma, i ye wo sukuru bootoo domo. I ye i la kartoo sika, i ye a dii a la, wo sanji luuloo bee, i ye a bee ke complaint ti. Woto ite la wuluwo maŋ feŋ nafaa. I ɲanta a fo la le ko, haa, this is my choice, this is my cross. Nte le ŋa n na karteo fayi kaari ye. Koleyaa wo koleyaa be jee, n sonta puru ka a taa. You should be able to. Bari i maŋ ɲaŋ na bankoo la koleyaa ko complain na. Niŋ a tara i mu opposition o ti. Niŋ a tara i maŋ ke opposition o ti. Bari niŋ i mu opposition o ti fanaŋ, i ye i la karteo fayi dulaa to. For instance, i ye a fayi député o meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa wo nafaa soto. Niŋ sanji luuloo banta, niŋ partiyo maŋ a bondi jee, kana karteo fayi a ye. Kana fayi a ye. Ka a fo niŋ a be parti kiliŋ na. No, don't vote for him. Vote for an independent. Niŋ i maŋ taa fayi la ruling party, vote for an independent. N maŋ futa chairman karte fayoo to foloo. Bari chairman karte fayoo, niŋ n futata wo ma, n be politics siifaa meŋ plan kaŋ, wo semboo be wara la baake. Bari ɲiŋ mu area counciloo le ti. Ɲinnu le ka a determine n na marsewolu, n na tandakoolu, n na gaadinoolu, n na saloolu, N na birikindiŋolu, n na silandiŋolu, n na sirinkoolu, m be i dookuu la ɲaameŋ, a ka tara ɲinnu le bulu. Gambiya diŋolu, ali ali ɲaa yele, ali ye i miira. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya ye, kiilaa horomoo to. Alamaa n ka meŋ ɲini, Alamaa Ala ye a ke m bee ye, Alkuraanoo horomoo to. M be muru la naŋ ne saama waraŋ sinendiŋ, puru TRRC la recommendationolu ka jamaa karaŋ jee. Alamaa Mansa Tallaa ye m bee deemaa. Ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali baadimmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. I ye a loŋ m maŋ lafi ɲoomeŋ koolu ye je le doroŋ, bari nte suŋo ka nte noo le. Yoo, bari ŋa sunkaroo suŋ, saayiŋ fele n ka kitimoo waliŋ, ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Luŋ ne mu luŋ meŋ ye a loŋ ko, Ala ko, ate le tambita sanji 1000 waraŋ kari 1000 batoo ti, من ألف شهر. Sanji 1000 batoo ti, i ye a loŋ moo buka wo baluu ɲiŋ jamaani labaŋo. Woto Laylatul Kadiro mu luŋ ne ti, luŋ meŋ ye a loŋ ko junube kafaroo luŋo le mu. Alamaa Ala ye a neemoo jindi Gambia kaŋ. Alamaa saama karitewo fayi kuu kayiroo kono, wulaaroo m bee ŋa lamoyi resultsolu la. Janniŋ teneŋo teema m bee ŋa a loŋ jumaalu le gaɲeeta, jumaalu le maŋ gaɲe. Anduŋ mennu gaɲeeta fanaŋ, ali si a loŋ ko moolu ye jikoo le dii ali la, ali ɲanta jikoo meŋ maafaa la. Mennu maŋ gaɲe fanaŋ, ali si a loŋ ko a si ke noo waatoo doo be, niŋ i maŋ gaɲe ɲiŋ siloo la, i si gaɲe noo sila doo la. Mennu be ke la n teema referee ti, ali tiliŋ. Ali tiliŋ de. Kaatu hani moolu ɲaa te ali la, لا تأخذه سنة ولا نوم, wo ɲaa be ali la le. Meŋ buka jinkoo, a buka siinoo, wo ɲaa be ali la le. Niŋ ali ye a miira ko, niŋ moolu faata, a bee mu kenseŋolu ti, komeŋ doolu ka meŋ miira doroŋ, ite be miira la kenseŋolu la. Because bayiri i maŋ mara noo i faŋo la growth la. I ye a loŋ ŋa Kemet la kumoo fo le, m maŋ lafi ka i la kumoo kacaa kotenke. Bari hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko i faŋo la, i la growth, komeŋ ka faliŋ, ite ka yiriwaa, i maŋ mara a la. Anduŋ i maŋ i faŋ ɲininkaa, jumaa le ɲanta mara la wo la, jumaa le marata wo la. Muŋ ne ye a tinna nte keta kee sutuŋo ti, waraŋ muŋ ne ye a tinna n kotoo maŋ a jamfata, muŋ ne ye a tinna kaari meseyaata, muŋ ne na kaari warata. Ite ka loo i ka a fo m maŋ laa ko Ala sotota. Bari moolu mennu ka a fo ali mu kaafiroolu le ti, ali mu fonkoolu, wolu faŋolu le faŋ, mennu ka a fo i maŋ laa Ala la, wolu le kuninta atolu ti. Because moo meŋ ko a maŋ laa Ala la, i ka a fo i mu kaafiroolu ti. I ka wo fo i ye wo muŋ ne la, wo mu kaafiroolu ti already. Why are you telling them that i mu kaafiroolu ti? A maŋ laa Ala la. Ite be muŋ ne fo noo la a ye meŋ be a landi la Ala la, ite ɲanta wo le ke la. A ɲininkaa doroŋ ko hadamadiŋo, a sotota ɲaadii le. Fo science, a believe ta wo la, niŋ a believe ta science la, a faŋo ye a loŋ ko jiyo le ka yelema moo ti. Wo jiyo, muŋ ne marata wo la konoo kono, jumaa le ka a dadaa konoo kono, ka a moleyandi, ka a simbindi, ka kuwo bee ke fo a ye ke moo ti? Anduŋ niŋ a keta moo ti, a ka funti noo ɲaadii le a ye moo kaŋo fo? Ite maarii ɲanta wo maarii karandi la wo le la. Muŋ ne ye a tinna hadamadiŋo si ke Mandinkoo ti, bari niŋ a wuluuta China, a ka China kaŋo fo? Bari Mandinka, a baa niŋ a faa bee mu Mandinkoo ti, waraŋ a baa niŋ a faa bee mu Fuloo ti, bari a wuluuta daameŋ, a ka woto kaŋo le fo. Muŋ ne ye a tinna a baa meŋ konoo kono, a maŋ wo la kaŋo fo? I ɲanta a loŋ na ko feŋ ne ɲanta mara la wo la. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ saŋo be santo, feŋ maŋ a muta? Jiyo be a kono, jiyo ye waatoo le soto a ka funti naŋ waatoo meŋ na ka joloŋ bankoo kaŋ. Fo feŋ ne be santo meŋ marata wo jiyo la, bari niŋ a meeta a ka pompoo yele, niŋ a meeta a ye a faa? Fo ɲiŋ moolu mennu ko i maŋ laa Ala la, kari ɲininkaa wolu siifaa la, i niŋ i ka debate. Nte ŋa a miira lonnaalu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. Bari lonnaa meŋ maŋ science loŋ, a maŋ biology loŋ, a maŋ the tilting of the earth on its axis around the sun, a maŋ wo faŋo muumee bee loŋ. I ye a loŋ wo te moo kawandi noo. Niŋ i ko a ye ko nte maŋ laa Ala la, a be a fo la i ye kaafiri diŋ, i bi taa jahannaba le, i fenketa teŋ ne. Moo meŋ ko a maŋ laa Ala la, ite ka a fo ko i bi taa jahannaba le, you are wasting your time. Alamaa Mansa Tallaa ye n deemaa kiilaa horomoo to. Ala maŋ n na suŋolu muta la. N ko, اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ali ŋa dankeneyaa Ala la. Ali ŋa n faŋ sayi Ala ma. I sonta i maŋ soŋ. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. I sonta i maŋ soŋ. Ala la kumoo le mu. Wo be ke la le luŋ wo luŋ. Islam faŋo is growing very fast. So ite le ka funti. Bari mennu ka duŋ, wo ka siyaa le. A keta le ko i maŋ korosiroo le ke doroŋ. Alamaa Ala ye m bee deemaa kiilaa horomoo to. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallahi. Ala baraka.